Эҥ үтүнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү тиисиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө мааны кыһыҥҥы хассарынан буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин быһа эпииргэ саҕалыыбыт. Өссө биир саҥа үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Халандаары арыйбыппыт бүгүн тохсунньу 16 күнэ чэбэр күн буолар. Бүгүн оттон хас биирдии күн суолталаах бэлиэ түгэннэрдээх буолар. Ол курдук бүгүн итии уонна аһыы астары сиир күн эбит. Онон аты күндү көрөөччүлэрбит, күндү хаһаайкалар эһиги бу түгэни уонна бу күнү туһанаҥҥыт дьиэлээхтэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар итии уонна оттон аһыы астары астыаххытын сөп. Кырдьык бу аһыы астары илин норуоттар ордук буһарынан сииллэр. Онтон доруобуйаҕа даҕаны сүрдээх туһалаах диэн ааттыыллар. Били киһи организма били кырдьар процесс тохтотор диэн ааттыыллар эбит. Итиэн оттон итии аһылыгы оттон биһиги сахалар эмиэ өбүгэ саҕаттан өрө тутабыт. Ол итии чэйбит, итии мииммит өрүү даҕаны биһигини бу маны курдук тыйыс тымныыларга сылытан сыртахтара. Онон дьэ итии аспытын эмиэ хайаан даҕаны бүгүн буһарыныахтаахпыт. Итиэннэ бүгүн аан дойдутааҕы Beatles диэн бөлөх тэриллибит күнэ эбит. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн оттон суолталаах түгэннэрбит, бэлиэ түгэннэр элбэхтэр. Онон бу күн саҥа күн үүммүтүнэн эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытынан сибээстээн биһиги аан ситиммит нүөмэрин ханатабыт. Ол курдук бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сойбот сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыытаарын, суруйаарын. Күнү көрөөччүлэрбит букка барыгытыгар ааттаах үчүгэй настроениены баҕарабыт. Бүгүҥҥү кэпсэтиилэри болҕойон көрөөрүҥ, сүрдээх туһалаах кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Итиэннэ биһиги корреспонденнарбыт эһиэхэ анаан бэлэмнээбит сюжеттарын сэргээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыбытын тиэрдэн тураммыт, Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,5 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ бу көрдөрүү 4,7 градуска тэҥнэһиэҕэ. Илин эҥэр улуустарыгар 4,5, 4,7, соҕуруу улуустарга 24, 25, Бүлүү сүнньүнэн 4,4,1, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, 35, Арҕаа улуустарга 30 27, Халыман-Дигир улуустарыгар 47 48, Дьааҥыга 49 5, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 42, күнүскү бириэмэҕэ 37 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн түөрт миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 38 итиэннэ 4 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас туан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Эфирга хассыардааҥҥы уһуннар көрөҕүт үтүө хассыарданан эфирга Александра Шиноградская үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускайга гостиница комплексын кулун тутар ыйтан тутарга РИК бөлөх ааспыт сыллааҕы үп хаһаайыстыбаннай үлэтин түмүгүн дьүүллэһиигэ сорудах биэрдэ уонна 2025 сылга сыалы-соругу туруорарга соруйда. Бу Арассыыйа президенэ Владимир Путин көҕүлээбит туризм уонна ыалдьытымсах буолуу национальнай бырайыагынан олоххо киллэриллиэҕэ. Маны таһынан Ил Дархан аҕыйах сааннаах хотугу нэһилиэнньэлээх пууннарга дьоҕус оскуола уһуйааннары бырайыактыырга уонна тутарга кыттарга РИК бөлөххө сорудах биэрдэ. Саха гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччилэригэр байыаннай үөрэтэр тэрээһин ыытыллар. 70 оҕону буойун патриотическай киинтэн кэлэн дьарыктыыллар. Ол иһигэр тактическай бэлэмҥэ байыаннай сэби сэбиргэли туттарга, инженернэй өттүгэр, тактическай медицинаҕа араас албастары көрдөрөн эрчийэллэр. Инструктордар бары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарынан буолаллар. Онтон оҕолор уустуктары туораан, бары өттүнэн сайдаллар, нэдиэлэ бүтүүтэ экзамен туттарыахтара уонна федеральнай таһымнаах сертификаттар ылыахтара. Ону тэҥэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университетка киирэр экзаменнэргэ 5 балл эбиллиэҕэ. Бу военно-спортивный Сбордарга мен автомат Калашникова АК-74М диэн үөрбүтүм. Мен бэйэм сүрбэ алта күндэ хомуйбутум, ыспытым, онно хомуйбутум. Баска күмүтэр биһи тактический медицина ааспыппыт. Онно первая помощь диэн баһарын кытта бүтүрэ, онно биһи практикалаан көрүппүт манекетнарга. Онно иккис күммүтүгэр это вот огневой подготовка ааспыппыт. Арассыыйа бырабыыталыстыбата 225 27 сылларга босхо медицинскэй көмө саҥардыллыбыт бырагырааматын бигэргэттэ. Ол курдук ОМС иитинэн бырагыраамма үбүлээһинэ 500-тэн тахса миллиард солкуобай билиннэ. Байыаннай дьайыыттан демобилизацияламмыт дьоҥҥо анаан эбии сылаа бырагырааммаҕа киирэн биэрдэ, чуолаан кинилэр үрдүк технологичнай көмөнү уочарата суох ылар бырааптаннылар. Санаторнай-курортнай эмтэниигэ эмиэ бастакылар кэлэригэр бараллар. Маны таһынан ыарахан ыарыыга ылларбыт ыарыһахха Арассыыйаҕа регистрацияламматах эмтэри анааһын бэрээдэгэ саҥардылынна. Ону тэҥэ суола-ииһэ суох ыраах сытар сир олохтоохторун наадалаах эминэн хааччыйан туран, дьиэҕэ стационардары тэрийиэххэ сөп буолла. Онтон искэҥ ыарыылаах ыарыһахха эмтэниини аныыр туһугар молекулярнай, генетическэй уонна да атын чинчийиилэр хайаан да ыытыллыахтара. Саха сирэ оҕо төрөөһүнэ суперсервиһи туһанан саҥа төрөөбүт оҕону билиттэрии ахсаанынан Уһук Илин уокурукка инники сылдьар итиэннэ дойду үрдүнэн 10 ахсыс миэстэҕэ турар. Оҕо төрөөһүнэ суперсервис нөҥүө саҥа төрөөбүт оҕону бэлиэтэтии 2003 сыллаахха 36% этэ. Ааспыт 2024 сылга 60 бырыһыаҥҥа диэри тиийдэ. Бу күннэргэ өссө биир суперсервис үлэлээтэ. Утрата близкого человека. Бу сервис көмөтүнэн тэрилтэҕэ тиийбэккэ эрэ дөкүмүөн сорох чааһын онлайн оҥотторуохха сөп. Холобур, киһи өлбүтүн туһунан судаарыстыбаннай регистрация туһунан сибидиэлистибэни ылыы, көмүүгэ көрүллэр социальнай босуобуйаҕа, булгуччулаах социальнай страховкалааһын төлөбүрүн ылыыга сайабылыанньалары онлайн ыытыахха сөп буолла. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит Сунтаарга саас биэрии тахсыбыта бэлиэр иккис сылыгар барда. Бырайыак ааптара Тускулаана Горохова-Кобельянова саас оҕолорун кытта Сунтаар саҥа сылы көрсөр үтүө сонуннарын үллэстэр. Бу чааска көрүөҕүҥ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэ маал күнүн болохтун күндү көрөөччүлэр! Кэлбит Иэйэхсит саҥа сылынан итии-истиҥ! Эҕэрдэ! Эһигини кытта бииргэ саас биэрии! Сунтаар! Ах, анар, сайын! Дьэрэ доҕоттор, Сунтаар олоҥхо дойдута саҥа сылы хайдах көрүстүбүт? Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн хас биирдии киһи саҥа сыл үүннэҕинэн туох эрэ алыптаах түгэни күүтэр. Ол оннук алыптаах түгэн Айаан Петровка тосхойдо. Айаан Петров Элгээйиттэн төрүттээх блогер. Кини күннээҕи олоҕуттан кэпсээнин уонна Татыйына компания туһунан сырдатыытын дьон олус сэҥээрэр. Ороһооспо күн Татыйына киниэхэ махталын биллэрэн айфон бэлэхтээтэ. Ороһооспоҕо миэхэ бу умнуллубат түгэн миэхэ бу Татыйына фирма аатыттан уонна миэхэ бу грамота уонна бу мин хаамамай баҕарар мен барар мечтайдаабыт айфон миэхэ туттардылар уонна айфон 13 уонна бу Татыйына маҕаһыыҥҥа улахан махтанабын Герасимова Нина Прокопьевнаҕа уонна бу Татыйына маҕаһыынында мин хаамамай уруккаттан саамай мин сөбүлүүр маҕаһыыным. Бу 2025 саҥа сылы көрсөн туску норуот билиниитэ саамай киэргэммит маҕаһыын диэни тэрийдим, олохтоотум һэ. Ону холлаана бу маннык норуот билиниитэ төрдүс төгүлүн ытыллар. Бастакыта Сунтаар сөбүлүүр атыыһыта диэн этэ, иккиһинэн Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала этэ, онтон үсүһүнэн Сунтаар махтанар таксиһа этэ. Онтон төрдүс сырыыга улуус депутаттарын Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин Ульяна Дмитриевна Попованы кытта сүбэлэһэн бараммыт саамай саҥа сылы көрсөргө киэргэммит маҕаһыын ханнык буолар эбитий диэни тэрийдибит. Тускулаана, оччоҕо саамай киэргэммит маҕаһыын ханнык буолуй? Саамай киэргэммит маҕаһыынынан Артемка маҕаһыын буолла. Артемка маҕаһыын хас бырааһынньык аайы дьиэтин киэргэтэн, фотозона оҥорор үгэстээх. Атыыһыт кыргыттар саҥа сыл көрсө арааһы оҥорбуттар. Норуот билиниитэ диэн буолбуппутуттан биһи олус үөрдүбүт, долгуйдубут уонна буоллаҕынан инник күрэх буол турар диэн билбэт этибит. Потому что биһи ыһылахсын киэргэтэбит. И не только хаҥачылка ди. 9 майга ми киэргэтээччибит. Бырааһынньыктан чабардыр киэргэтэ хатыыбыт. Ото дьон хоро дьон өйдөөн көрөр эбит. Просто үөрэллэр. Өссө особо били туохтах биир таххыбытын кэнниттэн дьоннор ээ кырдьык наһаа үчүгэй эбит ол кэнни хорохтор өйдөөн көрдүлэр диэбит курдук. Саҥа сылы көрсө Бүлүчээн библиотеката улуустааҕы модельнай библиотека үрдүк аатын ылар. Ол тэрээһин бу бээтинсэҕэ тэриллиэҕэ. Библиотека үлэһиттэрэ хас дьоро күн аайы Маннык илиилэринэн араас оҥоһугу оҥороллор, быыстапкалыыллар. Библиотека үлэлиир кыргыттар бары да уран илиилээхтэр. Маннык быыстапкалары кэккэ өссө нэһилиэнньэҕэ олус туһалаах маастар-кылаастары тэрийээччилэр. Эбээ эһээ таптала олус күндү, кинилэр сиэннэригэр тапталлара олус күүстээх. Оннук ээ, Савва Кириллин Сунтаар олохтооҕо. Кини сиэннэригэр анаан сыл аайы хаар оҥоһук онорор үтүө үгэстээх. Дьэ доҕоттор, Савва Саввич кэрэкэ оҥоһугун эһиги бу көрөҕүт. Уонна аттыгар сиэнэ Ева, ону кытта күтүөтэ Василий. Савва Кириллин оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн саҥа сылы көрсө маннык хаар оҥоһуктарынан күндүлүүр. Билигин аны сиэннэрин үөрдэр. Ол сылтан сыл аайы хаар оҥоһугу оҥорор, ол сыл аайы ол кэлэр символлары Дед Морозтан оҥорооччу, онно бу быйыл кэлэн сиэннэрин үөрдээри өссө үчүгэй туох маннык түгэн хааллараары бу бэйэтин сиэннэрин оҥорон ол уонна эһээтин бэйэтин курдук подароктаан бу саҥа дьылга маннык оҥорон бэлэхтээти диэххэ сөп. Иккитинчи сүүрбэ биэс кэлэр сылга мин эһээм Борис Николаевич юбилейа буолар 110 саастаах. Биһиги дьиэ кэргэнинэн маннык дьиэбитин киэргэппиппит. Быйыл айылҕа түмэлин төрүттээччи, энтузиаст, орнитолог Борис Николаевич Андреев төрөөбүтэ 110 сыла. Бу бэлиэ сылы Андреевтар дьиэ кэргэннэрэ ордук киэргэнин көрүстүлэр. Дэвид, сотору кэминэн Хибиэрэп киинигэр уол дуолан олоҥхо туруоҕа. Бу олоҥхону биһиги биир дойдулаахпыт Митрофан Мартынов ааптар диэн суруйбут. Ону бу олоҥхо туруоруутугар олус элбэх киһи үлэлиир. Бу олоҥхо тохсунньу уон сэттис күнүгэр сүрэхтэниэҕэ. Кэлээриҥ! Уол дуолан олоҥхону туруорууга куораттан анаан режиссер Антон Котоков уонна хореограф Ева Шамаева кэлэн туруора сылдьаллар. Олоҥхоҕо Хунтаар нэһилиэгин үгүс дьоно кыттыыны ылаллар. Улахан спектакльбит олоҥхобут диэххэ ааспыт сыл сааһыттан этэргэ дылы күүскэ бэлэмнэнэн бу үчүгэй куораттан режиссердар, хореографтары ыҥыраммыт улахан тэрээһин диэһинтэ тахха киһи кыттыылаах. Бу түһүлгэлэр буоллун, атын туох ансамбллар буоллун бары народный театр артыыстара улахан биллэр-көстөр олоҥхоһуттар, тойуксуттар бары кыттаннар улахан тэрээһин буолаары турар. Саҥа сылынан! Саҥа дьылынан! Аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри! Аргылаах саҥа күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын андыыбыт, таптыыр, ытыктыыр көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн биэриитигэр холбоннугут быһа эпииргэ эһигини кытта Ньурган Александрова уонна Аскалон Семенов үлэлии турабыт. Оттон хас биирдии киһи ийэ дойдутун таптыыр буоллаҕына нолуок төлүөхтээх. Кэлэр матырыйаалга нолуок сулууспата ааспыт 2024 сыллаахха ылыллыбыт хамсаабат баай-дуол, мал-сал нолуогун ханна, хаһан, хайдах төлөнүөхтээҕин туһунан иһитиннэрэр сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, барыгытын кэлбит саҥа сылынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн Сахабыт Республикатыгар декларационнай кампания үлэтэ ыытыллан саҕалаата. Ол курдук 2024 сылга үс сыл иһинэн бас билиигэ сылдьыбыт хамсаабат баайы-дуолу, сир учаастагын, транспоры атыылаан, ол эбэтэр чугас аймах буолбатах киһиттэн бэлэх ылбыт буоллахтарына лотереяҕа сүүйэн, урбаанньыт да самозанятый да буолбакка эрээри араас өҥөнү оҥорон дохуот киллэриммит буоллахтарына, холобура, элбэх дьон дьиэни-уоту, гарааһы арендаҕа биэрэн олороллор. Олор от ыам ыйын отутус күнүгэр диэри 3НДФЛ формалаах декларацияны туттарыахтаахтар. Онно ааҕыллыбыт нолуоктарын от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Урут декларацияны толорорго уустук эбит буоллаҕына, билигин биһиги налоговай сайтпытыгар личный кабинет нөҥүө олус судургутук декларацияларын толороннор уонна туоһулуур докумуоннарын уганнар ыытыахтарын сөп. Уонна бу декларационнай хампаанньа кэмигэр налоговай сулууспа инспектордэрэ декларацияны хайдах туттарарга, ким туттарар эбээһинэстээхтэрин кэпсиир, үөрэтэр вебинардары ыыталлар. Уонна ВКонтакте ыйыт хоруйдуубут диэн быһа эфирга тахсаллар. Ону барытын биһиги телеграм-каналбытыгар Про налоги Якутии билсиэххитин сөп. Сахабыт сирин олохтоохторун декларацияҕытын хойутаппаккаҕыт, бириэмэтигэр туттараргытыгар уонна онно ааҕыллыбыт налогтаргытын кэмигэр төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит туох баар иэспитин, күүспүтүн, нолуокпутун барытын төлөөн иэһэ-күүһэ суох сылдьыахха диэммит этэбит ыҥырабыт. Онтон дьэ тохсунньу 19 күнүгэр Саха Республикатын айанньыттарын бэстибээлэ буолаары турар. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Туризм билигин успуорт биир көрүҥүнэн ааҕыллар, хас да хайысхалаах, көрүҥнээх буолар эбит. Ол аата айанньыт киһи ууга устан, хайаларынан сылдьан, хайыһарынан, сатыы, атынан эбэтэр техниканнан айанныан сөп. Бу көрүҥ киһиэхэ чөл туругу, бөлөҕүнэн сатаан үлэлээһини уонна саамай үчүгэйэ Саха сирин кэрэ көстүүлээх айылҕатын кытта алтыһыыны биэрэр. Спортивный туризм спорт биир көрүҥэ. Саамай күүстээх көрүҥэ диэххэ сөп. Киһини бары өттүттэн барытыттан чэбдигирдэр, киһини атын дьоннору кытары коммуникациялыырга үөрэтэр уонна буоллаҕына бэйэҥ дойдугун билэргэ көмөлөһөр спорт көрүҥэ диэн этиэхпин баҕарабын. Туризм буоллаҕына билигин хайысхата элбэх. Хайаларынан сылдьыахха иһин, уунан устуохха иһин, сатыы хаамыахха иһин, парустаах сылдьыахха иһин, бэлисипиэтинэн барыаххын син, массыынанан барыаххын син, атынан барыаххын син. Туризм көрүҥэ ынырык элбэх. Уонна буллаҕына билигин үксүтэ улахан походтар комбинированнай буолаллар. Биһиги Сахабыт сиригэр били транспортнай схемабыт кытаанах буолан, ыарахан буолан арааһынай комбинация оҥоһуллар. Аан бастаан сатыы тиийэн бараҥҥын онтон уунан устуоххун син. Айанньыттар дьыл ханнык баҕар кэмигэр уһун суолга туруналлар, сааһыттан хааччаҕа суох баҕа санаалаах эрэ буолларгын, кинилэри кытта барсыаххын сөп. Биллэн турар айаҥҥа турунарга киһи тута бэлэм буолбат эбит. Барыта кыраттан саҕаланарын өйдүөххэ наада. 2015 сылга саҥа этии киирбитэ. Цыпандин Георгий Ионович, Местников Михаил Иванович, Егор Петрович Макаров буоланнар биир мустуубутур арай биһи бу көрсүһүүлэрбитин фестиваль торумунан оҥоруохха диэн буолла. Сөп диэн буолла, ол 15 сылтан ыла наар туризм фестиваля тэрийэбит. Быйыл Тохсунньу 19 күнүгэр фестиваль туризма Муус Хайаҕа тэрийэбит. Бу фестиваль тугу биэрэрий диэ? Сүрдээх чаҕылхай, кылгас, наһаа үчүгэй тэрээһин буолар. Ол онно туристар мустаннар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиэхтэрин сөп. Кылгас видеороликтарынан быйыл бу ааспыт 2024 сылга буолбут саамай чаҕылхай походтар тустарына кыра-кыра видеороликтар көстүөхтэрэ. Ол видеоролик иһигэр ким бу походка сылдьыбытай, ханна сылдьыбытай, төһө хаччыны туттубутуй, бу дьону кытта хайдах билсиэххэ сөбүй диэн контактарын барыта баар буолуоҕа. Туризм бэстибээлэ тохсунньу 19 күнүгэр Муус Хайа эрэстэрээҥҥэ ыытыллыаҕа. Туризм эйгэтигэр сыһыаннаах дьон республикатааҕы пуорумугар кэскиллээх боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ, сонун сүүрээннэри тобулуохтара уонна опыттарын атастаһыахтара. Айына Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн итии синэҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһэр, кэпсэтэр бириэмэбит тосхойдо. Ол курдук үлэ үрдүк өрөгөй маныаха киһи үөрэх баар бараммат баай диэн мээнэҕэ эппэттэр киһи хас баҕар сааһыгар диэри идэ уонна үөрэххэ үөрэнэн бэйэтин билиитин кэҥэтэн араас идэни баһылыан сөп. Маныаха Саха тех консалт үөрэтэр киин үлэтин, хамнаһын, кинилэр ханнык эйгэҕэ үөрэтэллэрин туһунан бу чааска кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ тэрилтэ сүрүн исписийэлиистэрэ кэллилэр. Ол курдук Юлия Федулова уонна Егор Аммосов бу сарда биһиги студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Юлия Семеновна, Егор Михайлович, дьэ, Саха тех консалт диэн тугуй билиһиннэриэххэ көрөөччүлэргэ? Саха тех консалт диэн эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ 2010 сылтан лицензиялаан үлэлии-хамныы сылдьар. Уопсайа бу кэмҥэ уже 17 тыһыынча идэни баһылаабыт, үөрэппит, үлэлии сылдьар хамсыы дьон элбэх. Именно биһиги өҥөбүтүнэн туһаммыт. Атаак сүрүн сылбыт диэн дьон бэйэтин буларыгар, сөптөөх идэни таларыгар биһиги көмөлөһөбүт. Ол эбэтэр хаһан баҕарар ханнык олох кэмигэр, ханнык баар олох чэрчигэр диэххэ да, киһи баҕар били бэйэтин эйгэтин уларытын, эбэтэр категориятын уларытын баҕарар буоллаҕына, биһи онно били саба күүс көмө буолабыт. Сүрүн хайысхаларбыт медицина, педагогика, спецтехника, рабочие профессии. Ол рабочие профессии диэбит буоллахха санитар, младший медсестра, горнорабочий уонна да туттар. Хамаандабыт олус киэҥ. Биһиэхэ туох диэххэ Ыҥырыылаах, били анал, анал идэлээх идэни баһылаабыт специалистар кэлэллэр, мастера производственного обучения, методистар бу курстары программаны оҥороллор. Аны туран ити спецтехника хайысхатыгар эмиэ үөрэтэр эбиккит дии. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Спецтехниканы биһи былырыыҥҥыттан үөрэтэбит. Уссайа биһи Марттан хаҕалаабыппыт, кулун тутартан ол онно алтуонча киһини уже үөрэттибит. Ону сиэлиэтэр буллаххата билин биһиэхэ бульдозерист, машинист бульдозера, водитель погрузчика уонна машинист экскаватора үөрэтэбит. Онуттан биһи үөрэтэрбит уопсай теориятын икки ый үөрэтэллэр, онно тэрилтэҕэ практикаланараллар икки ый. Ону ол барыахтарын гостехнадзорга экзамен туттараллар. Ол туттараннар дьиҥнээх бу свидетельство ылаллар. Онно ылан бараннар отту биһиэхэ промышленностьпытыгар, тутууга, уол эйгэтигэр үлэлиэхтэрин сөп. Манна бэлиэтээн этэр буоллахха, маннык судаарственное свидетельство баар эрэ буоллаҕына, бу үлэлэргэ ылаллар биһиги дьоммутун сэргэбитин, онон дьэ интириэһиргээбит буоллаххытына салгыы истиҥ бу кэпсэтиини. Онтон субсидированнай эбэтэр босхо үөрэх диэн баар да иһиэхэ. Оттон биллэн турар төлөбүрдээх булаадьы үөрэх, Бу күн баҕар туох эрэ баара буолуо. Биһи оттон бу федеральнай ити программаларга эмиэ үлэлэһэбит. Ол курдук демография диэҥҥэ икки сыл үлэлээтибит. Онно оттон босхо үөрэтэллэр центр занятости. Онно соцзащита нөҥүө ити соцконтракт баар дии. Онно эмиэ киирэннэр босхо үөрэниэхтэрин сөп. Ол курдук быйыл биһи бэйэбит тэрилтэбит монолитчик диэни босхо үөрэтэргэ сананныбыт. Ол монолитчик буоллаҕына үөрэнэн бараннар биһи тэрилтэҕэ үлэҕэ киллэрэбит. Үлэҕэ. Үөрэх хайдах хабааннаах барарый булгуччу кэлэллэрэ наада дуу? Холобура бу улууска олорор дьон-сэргэ бу манна интэриэһиргээбит буоллаҕына, холобура онлайн диэн билигин үөрэтэллэр дии. Итиннэ хайдаҕый? Биһи тух сүрүн тухпут сыалбыт уопсайынан дии бу эбии үөрэхтээһин дьоҥҥо тиийимтиэ уонна чэпчэки туох да барыыһа суох буоларын туһугар биһиэхэ анал порталлаахпыт образовательный диэххэ нуччалыы эттэххэ онон киирэннэр через личный кабинет биһигиннэргэ логин пароль биэрэбит онон киирэннэр үөрэнэллэр то есть курстарбыт барыта онлайн но бу спецтехника этиманалитчик игин сорох курстар конечно били практическай чааһа суох кыайан ааспаттар оннукка практика баар буолуон сөп Үөрэнэргэ туох докумуон ирдэнэрий? Араас Холобура, биһи үлэлиирбитинэн ити эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһиэхэ профессиональная переподготовка диэн баар сөп. Ол эбэтэр онно үрдүк үөрэхтээх дьоҥҥо аналлаах. Курсы повышения квалификации диэн баар. Араас били медицинаҕа даҕаны, педагогикаҕа даҕаны. Уонна ити курс рабочие профессии диэн. Ити рабочие профессии толору 11 класстаах буоллахтарына үөрэниэхтэрин сөп. Бу биһигини көрө олорор дьоммут-сэргэбит оттон интириэһиргээбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Онон сорохтор маннык санаа кэлбиттэрэ буолуо. О, дьааны кэлэн үлэбин уларытабын да, идэбин уларытабын да, бу түөрдүн сылы быһа хайаатым, бухгалтердаатым, гына бароттон оҕо сааһым баҕа санаата бу медицина үлэһитэ буолар этэ диэн. Холобура, идэни уларытар хаһан да хойут буолбатах диэн этэллэр дии. Итиннэ сөбүлэһэҕит да? Сөбүлэһэбит, аха, оннук. Идэни хаһан баҕар киһи бэйэтэ сүрэҕэ этэринэн уларытыахха сөп. Онуттан киһи аҕа саастаах да буоллун, орто саастаах буоллун, эдэр да киһи төннөн элбэх идэлээх даҕаны оччонон бу үлэ эйгэтигэр киһи востребованный буолар буоллаа дии. Конкурентоспособный буолар. Иһин биир оттон киһи мин санаабар хаһан баар хойут буолбатах. Аҕа да саастаах буоллахха кэлэн, биһиэхэ кэлэн аадьу үөрэниэххитин сөп. Туох болдьох баар да ити саас өттүгэр? Хастартан хастарыгар диигит? Үөрэххэ болдьох. Бөлөххө хастыы киһини үөрэтэҕитий? Холобура, ити икки ый кэриҥэ диэтигитти, уһуон сөп дуо? Ох, ити холобура курстарбыт икки ый буоллахтарына, били индивидуально, конечно, подход баар сөп дьоҥҥо, но били ким хаһан үөрэммитинэн групповой буолбатах, ким хаһан баҕарбытынан биһиэхэ кэлэн билсиэн сөп. Онно талбыт курсугар үөрэниэн сөп. Бөлөххө төһө Онтон спецтехникаҕа оннук буолбатах, оттон группанан үөрэтэбит. Онно уже графиктаах, онно гостехнадзор эмиэ кэтиир, маныыр көрөр, онно заявка биэрэн үөрэтэбит. Онно биир группаҕа үһүрбээ киһи киирэр. Дьэ уоннаттан эһигини хайдах булуохха сөбүй? Баһалыста билиһиннэриҥ, аадырыскытын. Биһиги проспект Михаила Николаева Хүрбэкки А диэҥҥэ барбыт. Учебный центрбыт онно турар. А так социальнай те куйаар ситимигэр эмиэ барбыт. Хүлбалта 06 аҕыс номерынан эрийэн кэлэн билсиэхтэрин. Махтал болохтун бүгүн хазарды кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр дьэ үгүс элбэх киһиэхэ бу олоххо сөптөөх идэни талалларыгар төһүү күүс булбут буолуо диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха техконсалт үөрэтэр киин үлэтин, хамнаһын ханнык эйгэҕэ үөртэллэрин туһунан сиһилии иһиттигит, көрдүгүт. Онон бу тэрилтэҕэ тиийэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Эһиэхэ интэриэһинэй буолбут буолуо диэн эрэнэбит. Үтүө сарданан, сардаҥа оһоннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбатыгар 2004 икки сылга диэри дойду энергетикаҕа объектэрин генеральнай тиһигин бигэргэттилэр. Дөкүмүөҥҥэ чуолаан Арассыыйа Судаарыстыбаннай Сэбиэтин энергетика хайысхатыгар хамыһыйатын мунньаҕар оҥоһуллубут быһаарыылар киирдилэр. Тустаах тиһик 2005 сылга диэри Арассыыйа энергетическэй стратегиятын бырайыагын, дойду социально-экономическай сабаҕалааһыннары, энергетика билиҥҥи эбийиэктэрин туругун туһунан чахчылары киллэрэн туран, элбэх төрүөтү учуоттаан оҥоһуллубут. Бу суолталаах дөкүмүөн дойду экэниэмикэтигэр ирдэнэр уот тиһигин быспакка хааччыйыыга сүрүн күүһү уонна эбийиэктэр хаһаайыстыбаларын ситимин быһаарарын Ил Дархан бэлиэтээтэ. Тимир көлөлөөх дьон өйүүр программа Саха сиригэр тиһигин быспакка үлэлиир. Ол курдук, тимир көлөлөөхтөр субсидия көмөтүнэн метан оттукка көһөллөр. Экспердэр этэллэринэн нефть продуктатын барар оттук оттуктан күөх төлөн тулалыыр эйгэҕэ буортута аҕыйах. Ол курдук, Дьокуускай куоракка дьону таһаҕаһы таһар, олорор дьиэ-уот коммуналнай хаһаайыстыба тэрилтэлэрэ уонна чааһынай компаниялар күөх төлөн оттугар көһөн эрэллэр. Урбаанньыттар күөх төлөн оттуга сыаната чэпчэкитин бэлиэтээтилэр. Иван Аргунов аатынан Ытык Күөл киин библиотеката уонна Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин көгүл түмсүүтэ күүстэрин холбоон сыл ахсын үбүлүөйдээх ытык дьону билиһиннэрэр ыйынньык бэчээттээн таһаараллар. Бу үлэ Таатта политическай, экономическай, культурнай сайдыытыгар үтүөлээх, өҥөлөөх биллэр дьону сырдатар, үйэтитэр соруктан тахсыбыт. Маны тэҥэ сүүс сылларын туолар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылаахтарын, үбүлүөйдээх дьоруой ийэлэр испииһэктэрэ наарданан киирбит. Ол курдук быйыл үөрэх-билии аартыгын арыйбыт протоиерей Дмитриан Попов 200, улуус бастакы кулубата Оонньуулаах Уйбаан 160, саха литературатын классик суруйааччыта Николай Неустроев 130 сылларын туолуохтара. Ыйынньыкка барыта 87 үбүлүөйдээх киһи киирбит. Бу ыйынньык биһиэхэ 2017 сылтан тахсар. Быйыл бу тохсус кинигэбит таҕыста. Холуур киһи тугу көрдөөрү гыннаҕына наһаа элбэх кинигэ хааҕын дии. Онно буоллаҕына биир кинигэни холуур сериятын барытын арыйдын. Бу киһин туһунан сылын аайы холобур информацията биллэн иһэр буоллаҕына, сылын аайы ол биэс сыл буола-буола обновляйданан киирдэҕинэ, кини ол информацията эбиллэн иһэр буоллаҕа дии. Ол уже наҕараадалара, кинилэрэ барыта эбиллэн, уларыйан киирэ турар. Ону биир туох иһиттэн туох баар улуус били улахан биллэр дьоннорун киэнэ барыта манна баар. Амма улууһугар 2013 сылтан дьоҥҥо киэҥник биһирэммит сыыры оҥороллор. Билигин ити сыыр өрөспүүбүлүкэ маҕаһыыннарыгар эрэ буолбакка, Москваҕа, Благовещенскайга тиийэ атыыланар. Тэрилтэ улахан тириэрдээччилэри кытта сөбүлэҥ түһэрсибит, сотору кэминэн сыыр саҥа көрүҥүн таһаарар былааннаахтар. Амма сыырын голландскай ырысыабынан дьиҥнээх үүттэн эрэ оҥороллор. От, үүнээйи уонна килиимэт манна табыгастаах дииллэр. Араас эргиэнтэн амсайан көрбүт дьон тустаах сыыр пармезаҥҥа уонна сэбиэскэй сыырга майгынныырын бэлиэтээбиттэр. Манаһа сыардааҥҥы соннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн бу курдук биһиги сахалыы сайаҕас тылынан тахсыбыт республикабыт сүрүн сонуннарын истэн аһардыбыт. Онтон дьэ быйыл күндү көрөөччүлэрбит биллиилээх драматург, Саха Республикатын ускуустубатын үтүөлээх диэйэтэлэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Степан Ефремов төрөөбүтэ 120 сылын бэлиэтиибит. Кини туһунан бу сарсыарда истиҥ кэпсэтиини төрүттүөхпүт, биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Былатыан Ойуунускай аатынан литература түмэлин билим үлэһитэ үөрэтээччитэ, кыраайы үөрэтээччи Ефросиния Ноговицына, итиэннэ Степан Ефремов улахан уола, улахан уола Виктор Ефремов, итиэннэ күтүөтэ Афанасий Дьяконов ыалдьыттыыллар. Үтүө хастарданан. Үтүө күндү ыалдьыттар, бириэмэҕитин аттарынан бүгүн биһиэхэ быыс булан кэлбиккитигэр улахан махтал буолуохтун. Онон кырдьык биһиги чулуу киһибит буолар бу саха норуотугар уонна бу күннэргэ кини үбүлүөйүн бэрт тэрээһиннээхтик бэлиэтээһин бара турар диэн көрдүбүт. Бу Хаҥалас улууһугар Покровскайга наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспытын сонуннарга көрөн ааспыппыт. Оттон дьэ Ефросинья Семеновна, эн кинини уникальный киһи диэн ааттыыгын дии. Бу санааҕын бука диэн сайыннар эрэ көрөөччүлэргэ. Уникальный киһи диэн ааттыыбын. Мин кинини билэ оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн билэр буоллаҕым дии. Кунан баран суруйааччылар олохторун иһин кэпсээбэттэр этэ. Ол иһин суруйааччы драматург курдук курутун балааччы пьесаларын аатырар ини биитин оскуолаҕа оонньооботох оскуола суох буолуо, оонньооботох кылаас суох буолуо. Онон оннук сүрэхпитигэр кини аатын иҥэринэн кэлбиппит. Окунан ба режиссер иҥин диэн хайдах эрэ оннук биһиэхэ оннук үөрэппэтэхтэрэ. Бу тэрээһиннэр биһи музейбытыгар бастакы буолбатах, биэс сыллааҕыта эмиэ улахан тэрээһин буолбут. Онно аан бастатан мин махтаныам этэ бу дьиэ кэргэнигэр кини аатын үйэтитэргэ, кини туһунан кэпсииргэ наһаа элбэх сыраларын уурбуттарыгар уонна биир дойдулаахтарыгар дии. Ону үөрэтэ сылдьан кырдьык мин уникальнай диирбин өссө төгүл хатылаан үстэ-түөртэ да этиэхпин сөп. Уонна бэлэмнэнэ сылдьан билбиппинэн, бу холобура кини эдэркээн киһи. Саһыл сыһыы диэтэхпитинэ эмиэ кинини саныыбыт, ини биилэрбит холобура ити саһыл сыһыыны кытта олох ыкса ситимнээхтэр эбит. Ити ини биилэр бэйэтин тус олоҕунан ону суруйбута аҕыйах тылынан да буоллар ахтыбыта киһини сүрдээҕин долгутар. Аны олох эдэр эдэр киһи буоллаҕа дии. 34 сыллаахха мин олох саллыбытым. Ойуунускайы, Алампа айымньыларын кытта дьэ бу ини-биилэр театр сыанатыгар тураллар саныахха даҕаны дии. Аны бу үөрэтиллибит кинигэлэрин иҥин көрөн баран кини туһунан, бэйэтин тус бэйэтин туһунан наһаа үчүгэй кинигэни, оннооҕор булуох пьесаны да суруйуохха сөп эбит. Ол курдук холобура ити эдэркээн комсомол ол саһыл сыһыытыгар итилчэлээх элбэх сэриини көрөн, билиэҥҥэ тутуллан, муҥ-сор бөҕөтүн көрөн тыыннаах хаалан үөрэххэ киирэр. Үөрэххэ киирэн баран ити пед техникум, пед училище диэн ити уопсайынан эмиэ уникальнай туох үөрэх кыһата. Вот онтон тахсыбыттара биһи суруйааччыларбыт, онно үөрэппиттэрэ биһи улуу классиктарбыт. Уонна онтукатын барытын бу учуутал быһыытынан, холобура, Иркутскайтан үөрэҕин бүтэрэн баран Чурапчыга үлэлиир, Намҥа үлэлиир, онтон кэнники 48-тан быһыылаах дойдутугар үлэлиир. Аха. Онно барытыгар ити тугун илдьэ сылдьыбыт. Ол иһин кинини үөрэнээччилэр наһаа үчүгэйдик ахталлар. Бары оонньууллар, сыанаҕа ааҕаллар, музыкальнай инструмеҥҥа оонньууллар. Аны үөрэппит оҕолоругар Ойуунускайы кытта көрсүһүүтэ диэн Ойуунускай Намҥа 37 сыллааххаттан били үбүлүөйдээх сылыгар дэлэ буолан Намҥа иккитэ сылдьыа дуо. Олоҥхоһуттары да хомуйан, ыһыахха да сылдьан. Ити барыта Степан Павловиһы кытта ыкса сибээстээх буолуохтаах. 1934 сыллаахха кини туһунан Амма Чигиэн үчүйдик этэн турар эмиэ. Уонна уопсайынан ахтыыларынан көрдөххө суорун омоллоон сөҕөр-махтайар киһитэ кини эбит. Оннуттан ити туохха биир хаартыска баар этэ Амма Чыгыйа, Суорун уонна кини олороллор. Саха советскай драматургиятын төрүттээбит дьоннор киирэр буоллаҕа дии. Уонна билигин айымньылара сыанаҕа турбатахтарын иннигэр мин саныахпар көрөн баран саҥа олоххо оттон на основе произведения диэн оҥорооччулар дии мин саныахпар олох итиннэ оҥоруохха наада ити сыыһа быһыылаах Оннук чахчы даҕаны Степан бу Ефремов уһулуччулаах учуутал итиэннэ олох үчүгэй салайааччы диэн этэр тоҕоостоох дии. Маныаха кини тус олоҕор, дьиэ кэргэнигэр хайдах киһитэй, аҕа быһыытынан, кэргэн быһыытынан ол туһунан саныахха Тоҕус оҕолоох. Ол олору этэр хайдах кини оҕолорго сыһыаннаһар, хайдах сылдьар оҕолору кытта кини курутун олус сымнаҕас киһи этэ. Уонна бу мин улахан уолуна буоламмын биһи аҕам үгүс үлэтэ учуутал буоллаҕа ити. Онно манна райоҥҥа иҥэ район бараабыта ханна ыыталлар да онно үлэлиир буоллаҕа ити. Онон мин эмиэ бу дойдубун элбэх оскуолаҕа билэр курдукпун. Намҥа олорон туохха хойут сэрии кэнниттэн Титары туох районугар төрөөбүт районугар Хаҥаласка эмиэ оскуоланы барытын онно ол Еланка Титары улахан аан мин ол оскуолаларга барыларыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Бастаан саха тылын оччоҕо үөрэтэр этилэр. Оскуола сэттис кылааска дылы. Онно мин кусаҕаннык мин куоракка төрөөбүт киһибин. Ол гынан баран оттон ол саха дойдутугар олох саха сиригэр сылдьаммын Түөрт сыллаахха аҕалбыттара миигин Еланкаҕа. Онно арай көрбүтүм мин таспар барыта ньууччалар сылдьаллар. Уонна ким да сахалыы ньууччалыы кэпсэппит отойун. Мин була сахалыы кусаҥнык саҥарабын, онон хайдах саҥа үөрбүтүм бастаан чабы ньууччалар элбэхтэ ото хойут бары олох чисто бары сахалыы кэпсэтэллэр. Бааһынайдар имщиктэр оннук ол иһин мин элбэх школаны барааммын ранай школа үөрэнэммин ол барытын первый класска куоракка үөрэммитим уонна онус класска эмиэ куоракка үөрэммитим оннук үөрэммитим барыта ити тоҕус оҕоттон биэстэрэ үрдүк үөрэхтээхтэр бары бары специалистпыт рано специалист мигин эмиэ бастаан этэр этилэр мамам да учуутал папам да учуутал дьэ учууталга үөрэн диэн мин олох тоҕо эрэ баҕарбатаҕым. Ол иһин Горнай институту бүтэрбитим Иркутскайга. Онно ол үлэлээн бараммын приискаҕа үлэлээн бараммын манна кэлэн 63 сыллаахтан Мохсоҕолооххо цемзаводу тутан цемзаводка үлэлээн онтон пенсияҕа тахсан онно барбын. Ол Эдьиийбит буоллаҕына инженер-геолог билигин Алма-Атаҕа олорор. Бу олох соторутааҕыга мин бара сылдьыбытым тоҕуһун сааһын туолбута. Ону туохтаабыппыт. Онон бу оннук кини оҕолорго олус сымнаҕас этэ. Аха. Дьэ, онотон Афанасий Николаевич, эн күтүөтэ буолаҕын. Онотон бэйэҥ бу кэпсэтииннэ этэн ааспытын курдук олох библиографа буолла үннүм диэтиҥ. Биографа диэ. Библиографа. Аха. Библиограф уонна биограф. Биограф уонна биограф те. Ол курдук эн сүрдээх элбэх кинигэни таһаардын кини туһунан, онотон упсанан кини олоҕун туох баар үтүө түгэннэрин барытын биэс тарбаан курдук билэр буллаҕыҥ дии. Дьэ, эн санааҕын истиэххэ, бу үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ кини туһунан туох диэн үтүө санааны этиэҥ этэй? То Степан Павлович Ефремов кыра кыыһа мин кэргэним буолла дии. Онон Степан Павловичка ол кэргэнинэн бараммын бастаан Покровскай көһөн кэлбиттэрин онно олорбуппут биһи кинилэргэ. Онон Степан Павловиһы олор бүтэһик күнүгэр онно бииргэ олордохпут дии. Кыыспыт эмиэ онно төрөөбүтэ. Онтон буоллаҕына туох баар библиотеката, докумуоннара, хаарыскалара барыта биһиэхэ хаалан, ону биһи хатайа сылдьабыт. Инньэ гынан бу. Кинигэ таһаарарга олох материала барыта баар. Иннэ гынан ону көрөн, көрөн үөрэтэн баран ити кинигэ бар, кинигэлэри таһаартаатыбыт дии. Бас кинигэлэри. Ити көрдөрүөххэ Ити сүүс сааһыгар кинигэ. Степан Павлович ити уникальный киһи диэбиттэрэ ити кырдьык уникальный. Кини буоллаҕына ити 25 сыллаахха Өктөм оскуолата үөрэнэ комсомолга киирэн ити биһи оройуоммутугар эрэ буолбакка республика бастакы комсомолстан бастакылара республикадан бастакы комсомольскай тэриллиэҕиттэн уонна хаа-хаадах тутан ити эвеске былааһы көмүскэһэн ити Коробейников отрядын кытта сирилэһэн ити саһыл сыһыыны барар босхолооһуҥҥа Амманы босхолооһуҥҥа кыттыһан бэйэтэ учуон отрядын разведчига Байкалов разведчига буолла дии вот иннэ гынан үрдээх олоҕор оннук оннук олохтоох киһи буолла биһигини Аммааҥ ыраах илибиттэр Виктор Степанович саһыл сыы сүүс сааһыгар онно бара сылдьыбыппыт вот онно ити ити ини бии диэн баар дии классическай диэн ааттыыллар. Туох романын буоллаҕына ити кини тус олоҕун кытта сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххинэ кини ол чон отряд разведчига иһин буолан ол саха сыһыны иһин босхолооһуҥҥа маны босхолооһун кыттыстаҕа дии. Аны ол бииргэ төрөөбүт убайа баар. Ол соҕотох убайа манна учительскай семинарны бүтэрэн үөрэхтээх учуутал баран Тиит-Арыыга учууталлыы сырыттаҕына бииргэ үөрэммит табаарыстара кэлэннэр бу сахалары көмүскүөххэ диэн туруналлар ото историяны бэлги буолла сахалары көмүскүөххэ диэн туруналлар ити туохтаабыттара өрө туруу курдук тэрэммиттэрэ бэйэлэрин көмүскэнэбиттэн хахан ордук көмүскэнэбиттэн биир өтүнэн эмиэ сөп курдук онтон мулааны ити Аммаҕа Пепеляев кэлэригэр онно Пепеляевка тугунан офицерынан сылдьыбыт этэ вот онно ол сэриигэ Оттон көстүбүттэр курдук. Онно ол гаман Степан Павлович ол хаана эдэр эдэр баайы уон аҕыстаары уол комсомол суолуттан туохтаах көссүспүттэр курдук. Онно олох бэйэлэрин иннилин бэрмэтэхтэр онно ол Амма сэриитигэр убайын өлбүтэ. Үрүҥ офицера. Ону буоллаҕына бу Степан Павлович Байкаловтан Байкалов баар буолла. Байкаловтан лично көҥүллэтэн Онно баны үрүҥнэри кыһыллар туспа көмөллөр эбит. Тус-туспа ампаартын туохтаннар. Ону туохтаан арылланнар ол туохтаан Байкалтан көҥүллэтэн таҥара дьиэтин туһаахтаран көмтөрөн турар. Вот иннэ гынан итин онтон ити ол иһин да кинини бу убайа бандит этэ диэннэн народнай хорящин да тугу даҕаны биэрбэтэхтэрэ. Эрдэн даҕаны. Ол гынан кини киһи быһыытынан үрдээх үчүгэй киһи. Маннык киһи элбэҕи кэпсиэн сөп, истэ-истэ биһиги кырдьык бу хайдахтаах курдук чулуу киһи олорон ааспытын бу чуолаан эдэр ыччаттар, бу биһиги көрөөччүлэрбит бигэ өйдөбүлү үөскэттибит. Улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Онуттан өрүү чулуу киһибит аата үйэлэргэ ааттанан турдун. Оннук. Махтанабыт, ситиһилээх күнү баҕарабыт. Аҕа дойду уонна норуот көҥүл олоҕун иһин турууласпыт буойуттарбыт ааттара үйэлэргэ ааттаннын уонна кинилэр ааттара ааттарын биһиги бу дьоруойдарбытын билиэхтээхпит диэн сыалтан бу саҥа күн биэриитигэр биһиги анал рубрика төрүттээтибит. Ол курдук бүгүҥҥү рубрикабытыгар Российскай Федерация дьоруойун Александр Колесов туһунан бу чааска сиһилии көрүөххэ, саныахха. Александр Гаврильевич Колесов Боотур доброволецтар бастакы тирээттэрин хамандыыра, анал байына дьайыыга кыттыбыт сахалартан бастакы Арассыыйа дьоруойа. Александр Колесов биэһинчэ биир дойдулааҕын өстөөхтөн быыһаабыта. Ону тэҥэ Украина сэбилэлээх күүһүгэр улахан хорумньуну таһаарбыт өҥөлөөх. Кини сатабыллаах салайыытынан армия ыстаабыгар сөптөөх иһитиннэрии кэмигэр киирэ турбута, көдьүүстээх утарылаһыы хааччыллыбыта. Александр Колесов 1973 сыллаахха ыам ыйын 14 күнүгэр Нам улууһугар төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Өймөкөөҥҥө ааспыта. Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран, Сэбиэскэй армияҕа сулууспатын ааспыта. Бойобуой уонна анал бэлэмнэниигэ ОМОН младший лейтенант званиелаах инструктордаабыта. Тоҕуһуну сыллардаахха Чечня сэриитигэр кыттыбыта За отвагу мэтээлинэн наҕараадаламмыта. 2022 сыллаахха от ыйын 27 күнүгэр Александр Колесов Колесов салайааччылаах Боотур 100 кэриҥэ киһилээх доброволецтар бастакы этэрээттэрэ тэриллибитэ. Ол сыл балаҕан ыйыгар доброволецтар этэрээттэрэ инники кирбиигэ киирбитэ. 2023 сыллаахха ыам ыйын 23 күнүгэр Кремль Екатеринскай дыбарыаһыгар Арассыыйа Бэрэсидьиэнэ Владимир Путин Барс иккис батальон иһинэн киирэр Боотур этэрээт хамандыырыгар Александр Гаврильевич Колесовка Арассыыйа Дьоруойа үрдүк аат сулуһун туттарбыта. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сахабыт чулуу уолаттарын, хомпоруун хотойдорун, буойуттарын, биһиги дьоруойдарбытын өрүү да маннык өрө тута сылдьыаххайыҥ, кинилэринэн биһиги киэн туттабыт. Аха. Онтон дьэ бу чааска биһиги Кыайыы сылыгар пааматынньыктары саҥардыы тематыгар кэпсэтиэхпит. Ол курдук быйыл 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиибит. Онон дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын култуура нэһилиэстибэтин эбийиэктэрин харыстыыр управление салайааччыта Николай Макаров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан Николай Афанасьевич. Дьэ сүрдээх улахан суолталаах сыл үүннэ диэн этиэххэ баҕарыллар. Тоҕо диэтэххэ, бу саха эрэ норуотугар буолбакка, сүүһүнэн норуокка, мөлүйүөнүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ бу Улуу Кыайыы диэн кырдьык, ытык бырааһынньык буолар. Онон бу Саха сиригэр сэрии кыттыылаахтарыгар аналлаах хас пааматынньык баарый күн бүгүн уонна онтон хаһа култуура нэһилиэстибэтин харыстабылыгар ылыллыбытай? Бу категория өйдөбүнньүктэр биһи республикабытыгар биир саамай улахан элбэх ахсааннаах буолаллар. Иккиһинэн барар гражданскай сэрии кэннэрэ. Оттон биһи республикабытыгар билиҥҥи туругунан 746 араас өйдөбүнньүк баар диэн биһи бэлиэтиибит. Онно киирэллэр бэлиэ суруктар, таастар, сэрии техниката, үйэлээх уоттар уонна биллэн турар геройдарбытыгар, кыттыбыттарга испииһэктэрэ эҥин барыта 176 диэн. Биһи хантан ону билэбитий диэн. Место памяти диэн портал баар. Хас да сылан арааттыгар Россия үрдүнэн тэриллибитэ. Ый аайы онно билэммит хаҥа туруоллуу өйдөбүнньүктэри онно киллэртии турабыт. Ый аайы онус чыһылаҕа биһи Москваҕа отчуоттубут, бачча өйдөбүнньүктээхпит диэн, онон туох баар барыта хонтуруолга ылыллан тураллар. Бу 746-ттан 209 сокуон харыстабылынан, ол аата объект культурного наследия диэнинэн онно киирэн тураллар. Барыта киирэ илик. Онон бу категорияҕа биһи үлэбитин салгыы барабыт уонна хас биирдии өйдөбүнньүк буоллун, сурук буоллун барыта учуокка ылыллан турар. Быйыл Кыайыы 80 сылынан сибээстээн бу пааматынньыктары чөлүгэр түһэриигэ туох үлэ ыытылларый? Бу биһи үөрүөхпүт иһин сыллата аайы бу категория үрдээх элбэх көрүүнү барар. 2023 2024 сылларга 120-тэн тахха өйдөбүнньүк чөлүгэр түстэ диэн биһиэхэ отчуот баар. Быйыл 2025 сылга эбии 33 чөлүгэр түһэриллиэхтээх диэн. Контролга көрөрбүтүнэн биир даҕаны сэрии кыайбыттарга аналлаах өйдөбүнньүк куһаҕан туруктаах диэн биһиэхэ суох. Ол эрэн өйдүөххэ наада биһиги көрөбүт өйдөбүнньүгү бэйэтин. Онтон тулалыыр болуоссата дуу, сквери дуу, тротуардарын дуу, сибэкки олордуутун дуу онно арыйатыннык хонтуруолланар, ону олохтоох дьаһалта бэйэтэ көрөр. Биһи ол өйдөбүнньүктэри көрөн олоробут. Онон итиннэ дөссө быйыл элбэх субуотунньук барыаҕа, билигин кэпсэтиллэ бара тураллар. Хас нэһилиэги кытары биһи үлэлэһэ олоробут уонна онно эмиэ эбии үлэбитин күүһүрдүөхпүт. Бу култуура нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа сокуоҥҥа туох уларыйыылар киирэллэрий? Сыллата бу өйдөбүнньүгү өрө тардар үрдээх улахан уустуктардаах уонна ирдэбиллэрдээх сөп. Хас биирдии өйдөбүнньүгү өрө тардыан баҕарбыт киһи мин халайар управление таххан көҥүл ылыахтаах, отчуоттуохтаах, проект оҥоруохтаах, онтугутун авторскай надзорунан ыытыахтаах, үрдээх улахан уустуктары үөскэтэр этэ. Онтон былырыын балаҕан ыйын бастакы күнүттэн Россия үрдүнэн уларыйыы киирдэ. Именно сэрии өйдөбүнньүктэригэр. Быйыл кэтэһэбит гражданскай сэриигэ киириэҕэ диэн, только сэрии кэннигэр уже номнуо үлэҕэ киирдэ. Ол буоллаҕына өрө тардыан баҕарар киһи ол туох баар ПСД-тын оҥотторо сатаабакка, улахан көҥүл ыла сатаабакка управлениеҕа хоругунан туох ыытар, уведомление диэн ыытар. Мин маннык-маннык тугу краскалаары гынабын, маннык өҥөнөн, эбэтэр маннык избиэскэлээри гынабын диэн. Биһи буолла көҥүлүн биэрэбит уонна көрөбүт. Ол лицензированный тэрилтэ дуу, авторскай надзор дуу диэни ыыппаппыт. Онон бу киирбит уларыйыы үрдэ улахан үчүгэй тугу таһаарыаҕа диэбит биһиги кэтэһэбит. Онтон дьэ бу Аҕа дойду сэриитигэр аналлаах ытык бэлиэ сирдэр ханныктары ааттыан этэй? Манна бу ытык сирдэри бу кэнники сайдан эрэр хайысха. Бу ытык сирдэринэн олох кэлин күүскэ үлэлээн эрэбит. Сэрии эйгэтигэр итиннэ олох аҕыйах сылтан бэттэх баар буолла. Манна биһин түөрдэ ааттыахпын сөп. Ол курдук Уус Алдаҥҥа Баҕарах диэн сиргэ баар өйдөбүнньүк аллеята диэн бу аҕыйах сыллааҕыта харысталга ылбыппыт. Билигин Хаҥалас улууһугар Өктөм нэһилиэгэр Кыайыы сэргэтэ диэн Кыайыы ыһыаҕа буолбут сиригэр былыргы сэргэ турар. Ону өйдөбүлгэ ыллыбыт 2 гектар курдугу. Ону таһынан Сунтаарга икки өйдөбүнньүк баар, ытык сирдэр бааллар. Онно билиэтиэм этэ сэттиһүс киһи Сунтаар, Хадан, Турукта сиринэн сэриигэ баралларыгар сатыы барбыт сирдэригэр онно ытык сир баар. Олору ааттатылар билиҥҥитэ түөт. Бу элбии туруоҕа. Онон хас биирдии этии киирдэҕинэ ытык сири харыстабылга ылыахпытын баҕардахпытына диэҥҥэ онно биһи утары баран үлэлэһэн иһэбит. Үгүс саха дьоно бэйэлэрин хорсуннук көрдөрөннөр бу Сэбиэскэй Сойуус дьоруойа үрдүк ааты ылбыттара. Онон кинилэр пааматынньыктара даҕаны үгүстэр дии Сахабыт сиригэр ханныгы этиэҥ этэй? Манна Алданынан, Бүлүүннэн, чэ ханнык геройдар олорбут сирдэринэн өйдөбүнньүктэр тураллар. 18 өйдөбүнньүк баар. Онно мин бэлиэтиэм этэ элбэх өйдөбүнньүк баар биллэн турар биһи бастакы геройбут Федор Кузьмич Поповка. Кини туруорбут сэргэтэ диэн, кини олорбут икки дьиэтэ диэн, өссө билигин өйдөбүнньүк Дьокуускайга туран эрэр дойдутугар Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ турар. Бу манна Федор Кузьмич Попов хаска анаммыт хас да өйдөбүнньүк баар. Барыта Саха сирин үрдүнэн 18 баарын бэлиэтиибин. Онон хас биирдии геройбутугар онно болҕомто тардыллан турар диэн биһи бэлиэтиибит. Онтон дьэ Дьокуускай куораппыт пааматынньыктарын саҥардыы үлэтэ бу манна хайдах барарый? Былырыын бу аҕыйах сылтан кэнники сылларга Дьокуускай куорат дьаһалтатын кытары ыкса үлэлэһэбит. Онно былырыын холоро өйдөбүнньүктэри мин этэрбит буоллахпына бу сокуон киирбит өйдөбүнньүктэри, реестр киирбиттэри биэс өйдөбүнньүгү өрө тардыахпыт Дьокуускай дьаһалтаны кытары. Быйыл дөссө уону өрө тардыахтаахпыт. Дьокуускай куорат биллэн турар хаама улахан биһи киим килбэрэ кииммит буолан киниэхэ элбэх болҕомто хатыыбыт. Республика үрдүнэн хаама элбэх өйдөбүнньүк манна баар. Барыта категориятын ыллахха 300 тахха баар. Ити олус элбэх буолар. Өссө бу өрөспүүбүлүкэ иһигэр эрэ буолбакка, биһиги дьоруойдарбыт пааматынньыктара өссө өрөспүүбүлүкэ таһыгар бааллар атын регионнарга. Онно холобура бу өрөспүүбүлүкэ өттүттэн сөптөөх болҕомто ууруллар да. Оннук. Сыллата манна элбэх ыччаттарбыт сылдьаллар. Бу Ильмень күөлгэ баары, кэлин бу быйыл мүдөсү билиэтэмитэ Манна биһиги энтузиастарбыт, краеведтарбыт, музей үлэһиттэрэ кыттыһаннар Волгоградка биһэлбэх буойуттарбыт охтубуттара, онно өйдөбүнньүк таас туран эрэр. Манна саха реставратордара, тутааччылара баран онно үлэлэһэргэ бэлэмнэнэн эрэллэр, онон быйыл дөссө Волгоградка эбиллиэҕэ. Балар объект культурного наследия статус сүкпэттэр гынан баран харыстаналлар уонна кинилэргэ туох да куттал суоһаабат. Барытын көрүстэ олоробут. Онтон дьэ быйылгы сылга бу эһиги тэрилтэҕит кыайыы 80 сылыгар анаан туох үлэни былаанныырый кылгастык? Күүһүрдэн иһиэхтээхпит диэн күн бэҕэһээ первые диэн движение первых диэн тэрилтэни кытары договор түһэрсэргэ быһаарыстыбыт. Ол онно буоллаҕына кинилэр эмиэ көрө истэ сылдьалларын өссө күүһүрдэммит методическай көмө ыытаммыт хас биирдии өйдөбүнньүктэргэ оскуола движениелара оскуолалар иҥэриллиэхтээхтэр диэн кэпсэтии бара турабыт. Онно таһатан почетный караул, субуотунньуктар бииргэ оҥоруохтаахпыт диэн. Уонна үс киинэ устуохтаахпыт быйыл. Документальнай киинэ бу өйдөбүнньүктэри көрүү-истии туһунан уонна кимиэхэ хайда өйдөбүнньүк баарын туһунан. Онно бииргэ үлэлэһэргэ бэлэмнэнэн эрэбит. Николай Афанасьевич, бүгүн хасырда кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккар, сиһилии бу пааматынньыктары саҥардыы үлэтин сырдаппыккар махтанабыт, күҥҥүт көдьүүстээх ыраҕатыллыктаах буоллун, ситиһиини баҕарабыт. Махтал эһиэхэ булуохтун. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх, харах уулаах уонна ытык сылбытыгар үктэммиччэ бука бары хорсун хоодуот буойуттарбытын өрүү саныы сылдьыаххайыҥ. Бу ааспыт Аҕа дойду улуу сэриитин сылларын хаһан даҕаны умнумуоххайыҥ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ бу кыбарыгытыгар үгүрүсүгүрү итиисин түрөннөөх эҕэрдэ буолуохтуну киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитигэр быһа эфиргэ холбонон олороҕут. Дьокуускай куоракка хассыарда 8 час буолла, биһиги саҥа чааска үктэннибит уонна биэриибитин 9 чааска диэри салгыыбыт. Туруу үлэһиттэргэ үчүгэй, үтүмэн үөрүүлээх, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Оттон үөрэнээччилэргэ сүрдээх үчүгэй, туйгун үөрэҕи, оттон бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор биһиги көрөөччүлэрбитигэр итиэннэ уоппускаҕа сылдьар биһиги көрөөччүлэрбитигэр үчүгэй сынньалаҥы. Бүгүн тохсунньу 16 күнүгэр чэбэр күҥҥэ үктэннибит. Онтон хас биирдии күн бэлиэ түгэннээх, суолталаах буолар. Ол курдук бүгүн итии уонна аһыы аһы аһыыр күн эбит. Онон оттон эһиги күндү хаһаайкалар мэлдьи дьиэлээхтэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар итии аһынан күндүлээн диэммит этэбит. Уонна оттон Аан дойдуга легенда буолбут бөлөх Beatles күнэ билиэтинэрэбит бүгүн аан дойду үрдүнэн онон дьэ кинилэр ырыаларын сэргиир, таптыыр көрөөччүлэргэ эмиэ бастыҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саҥа чааска биһиэхэ үгүс тиэмэлээхпит, эһиэхэ анаан элбэх ыалдьыттары кытта кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Итиэннэ корреспонденнэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эмиэ сотору кэминэн биир-биир көрөн салгыахпыт. Билигин оттон Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕын билиэххэ, истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4,5 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ бу көрдөрүү 4,7 градуска тэҥнэһиэҕэ. Илин эҥэр улуустарыгар 4,5, 4,7, соҕуруу улуустарга 24, 25, Бүлүү сүнньүнэн 4,4,1, Өлүөнэ алын тардыытынан 36, 35, арҕаа улуустарга 30, 27, Халыман-Дигир улуустарыгар 47, 48, Дьааҥыга 49, биэһэн, хотугулуу-арҕаа улуустарга 42, 37 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн 4 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 38 4 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска республикабит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Эфирга хассыардааңы уоннар көрөҕүт үтүө хассыарданан эфирга Александра Шиноградская үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускайга гостиница комплексын кулун тутар ыйтан тутарга РИК бөлөх ааспыт сыллааҕы үп хаһаайыстыбаннай үлэтин түмүгүн дьүүллэһиигэ сорудах биэрдэ уонна 2025 сылга сыалы-соругу туруорарга соруйда. Бу Арассыыйа президенэ Владимир Путин көҕүлээбит туризм уонна ыалдьытымсах буолуу национальнай бырайыагынан олоххо киллэриллиэҕэ. Маны таһынан Ил Дархан аҕыйах сааннаах хотугу нэһилиэнньэлээх пууннарга дьоҕус оскуола уһуйааннары бырайыактыырга уонна тутарга кыттарга РИК бөлөххө сорудах биэрдэ. Саха гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччилэригэр байыаннай үөрэтэр тэрээһин ыытыллар. Сэттэ оҕону буойун патриотическай киинтэн кэлэн дьарыктыыллар. Ол иһигэр тактическай бэлэмҥэ байыаннай сэби сэбиргэли туттарга, инженернэй өттүгэр, тактическай медицинаҕа араас албастары көрдөрөн эрчийэллэр. Инструктордар бары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарынан буолаллар. Онтон оҕолор уустуктары туораан, бары өттүнэн сайдаллар, нэдиэлэ бүтүүтэ экзамен туттарыахтара уонна федеральнай таһымнаах сертификаттар ылыахтара. Ону тэҥэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университетка киирэр экзаменнэргэ 5 балл эбиллиэҕэ. Бу военно-спортивный сбордарга мен автомат Калашникова АК-74М диэн үөрбүтүм. Мен бэйэм сүрбэ күндэ хомуйбутум, ыспытым, онно хомуйбутум. Баска күмүтэр биһи тактический медицина ааспыппыт. Онно первая помощь диэн баһарын кытта бүттүрэ, онно биһи практикалаан көрүппүт манекетнарга. Онно иккис күммүтүгэр это вот огневой подготовка ааспыппыт. Арассыыйа бырабыыталыстыбата 225 27 сылларга босхо медицинскэй көмө саҥардыллыбыт бырагырааматын бигэргэттэ. Ол курдук ОМС иитинэн бырагыраамма үбүлээһинэ 500-тэн тахса миллиард солкуобай билиннэ. Байыаннай дьайыыттан демобилизацияламмыт дьоҥҥо анаан эбии сылаа бырагыраамаҕа киирэн биэрдэ, чуолаан кинилэр үрдүк технологичнай көмөнү уочарата суох ылар бырааптаннылар. Санаторнай-курортнай эмтэниигэ эмиэ бастакылар кэлэригэр бараллар. Маны таһынан ыарахан ыарыыга ылларбыт ыарыһахха Арассыыйаҕа регистрацияламматах эмтэри анааһын бэрээдэгэ. бэрээдэгэ саҥардылынна. Ону тэҥэ суола-ииһэ суох ыраах сытар сир олохтоохторун наадалаах эминэн хааччыйан туран, дьиэҕэ стационардары тэрийиэххэ сөп буолла. Онтон искэҥ ыарыылаах ыарыһахха эмтэниини аныыр туһугар молекулярнай, генетическэй уонна да атын чинчийиилэр хайаан да ыытыллыахтара. Саха сирэ оҕо төрөөһүнэ суперсервиһи туһанан саҥа төрөөбүт оҕону билиттэрии ахсаанынан Уһук Илин уокурукка инники сылдьар итиэннэ дойду үрдүнэн 10 ахсыс миэстэҕэ турар. Оҕо төрөөһүнэ суперсервис нөҥүө саҥа төрөөбүт оҕону бэлиэтэтии 2003 сыллаахха 36% этэ. Ааспыт 2024 сылга 60 бырыһыаҥҥа диэри тиийдэ. Бу күннэргэ өссө биир суперсервис үлэлээтэ. Утрата близкого человека. Бу сервис көмөтүнэн тэрилтэҕэ тиийбэккэ эрэ дөкүмүөн сорох чааһын онлайн оҥотторуохха сөп. Холобур, киһи өлбүтүн туһунан судаарыстыбаннай регистрация туһунан сибидиэлистибэни ылыы, көмүүгэ көрүллэр социальнай босуобуйаҕа, булгуччулаах социальнай страховкалааһын төлөбүрүн ылыыга сайабылыанньалары онлайн ыытыахха сөп буолла. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Тохсунньу сүрбэкки сүрбэсэттис күнүгэр Красноярскай куоракка үгэс быһыытынан Олимпиада икки төгүллээх чемпиона Иван Ярыгин сырдык кэриэһигэр күрэхтэһии ыытыллаары турар. Эр дьоҥҥо уонна дьахталларга көҥүл тустууга норуоттар иккэрдилэринээҕи турнир быйыл 36 төгүлүн тэриллэр. Кубок быйылгы сылы арыйар сүрүн стартынан буолар, Саха сириттэн көбүөргэ сүрбэ сэттэ киһи тустуоҕа. Күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии түмүктүүр чааһыгар Өрөгөй кииҥҥэ биһиги бириидэлээхпит Ньургуяна Егорова сырытта. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмнэнии бүтэһик кирбиитигэр таҕыста. Тренер штаба хонтуруоллуур хапсыһыылары ыыппыта, бөҕөстөр ыйааһыны түһэриигэ киириэхтэрэ. Испииһэккэ 22 эр дьон киирдэ, легионердартан Ерыгиҥа Ял Белолюбскай кыттыаҕа. Урукку сылларга Иван Ерыгин турнира аан дойду аччыгый чемпионатынан биллэрэ, хоруона хамсыгын кэннэ уонна хааччах кэмигэр Ерыгин түһүлгэтэ кыралаан таһымын далааһынын ылан эрэр. Быйылгы күрэххэ 23 дойду кыттарын бигэргэттэ. Дойду сборная талыллар. Бу Ерыгин турнирынан чемпионнар Европа чемпионатыгар барыахтаахтар. Онтон уонна Россия сборная оҥоһуллар буолла Уопсай команда киирии призердар. Эрдэтээҥи күрэхтэһиилэргэ 11 бөҕөс Ерыгин көбүөрүгэр тустар сүүмэри ааспыта. Доруобуйаларын туругунан Андрей Медловец, Владимир Бойновскай уонна Алексей Копылов түһүлгэни көтүтүөхтэрэ. Алексей төһө да кыттыбатын иһин бииргэ төрөөбүт балтыгар Александраҕа көмөлөһөр. Ерыгин көбүөрүгэр биэс кыыспыт тустуоҕа. Ата туруктара үчүгэй, тустуохпут диэн Караттон. Блин, Огородникованы сборная России кытта Красноярскайга бэлэмнэнэ сылдьар. Онто атыттар манна баарбыт. 2023 сыллаахха Ерыгиҥҥа икки кыыс үһүс буолбуттара Назарова Сибиль уонна Карамзина Александра. 2000 сылга киирэн баран Ерыгин түһүлгэтин 2021 сүрбэкки сыллардаах Харыйаан Тютрин Виктор Арасадин кыайан тураллар. 2023-кэ Константин Капрунов үһүс буолбута, былырыын Айсен Потаповы тэҥэ Никита Хабаров боруонса мэтээллэри ылбыттара. Бу да сырыыга хамаанда толору дьарыга ааста, маныаха опыттаах бөҕөстөр күүс-көмө, сүбэ-ама буоллулар. Мин оттон наставник быһыытынан аҕыйах бириэмэ кэлэн барабын. Тобу тренердэ үрдэ сүрдүллүүллэр. Онту буолта билин пока бэлэмнэр үчүгэй. Мантан хаалбыт бириэмэ кинилэр хайдах настройдаах, хайда бэйэлэрин организмнарын биллэхтэринэ биирдэ чөлтүк тустуохтар дии саныыбын. Хаамай галаматтан сибиэһэй тиийиэхтэрин Хамаанда бу кэлэр нэдиэлэ саҕатыгар Красноярскайга көтүөҕэ 22 чыһылаҕа сэрэбиэй уонна дьэ түөрт күн устата хатыһыылаах хапсыһыылар ыытыллыахтара. Бастакы финаллары тохсунньу 24 күнүгэр көрүөхпүт. Ньургуяна Егорова, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Тохсунньу 19 күнүгэр Саха Республикатын айанньыттарын бэстибээлэ буолаары турар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Туризм билигин успуорт биир көрүҥүнэн ааҕыллар, хас да хайысхалаах, көрүҥнээх буолар эбит. Ол аата айанньыт киһи ууга устан, хайаларынан сылдьан, хайыһарынан, сатыы, атынан эбэтэр техниканнан айанныан сөп. Бу көрүҥ киһиэхэ чөл туругу, бөлөҕүнэн сатаан үлэлээһини уонна саамай үчүгэйэ Саха сирин кэрэ көстүүлээх айылҕатын кытта алтыһыыны биэрэр. Спортивный туризм спорт биир көрүҥэ. Саамай күүстээх көрүҥэ диэххэ сөп. Киһини бары өттүттэн барытыттан чэбдигирдэр, киһини атын дьоннору кытары коммуникациялыырга үөрэтэр уонна буоллаҕына бэйэҥ дойдугун билэргэ көмөлөһөр спорт көрүҥэ диэн этиэхпин баҕарабын. Туризм буоллаҕына билигин хайысхата элбэх. Хайаларынан сылдьыахха иһин, уунан устуохха иһин, сатыы хаамыахха иһин, парустаах сылдьыахха иһин, бэлисипиэтинэн барыаххын син, массыынанан барыаххын син, атынан барыаххын син. Туризм көрүҥэ ынырык элбэх. Уонна буллаҕына билигин үксүтэ улахан походтар комбинированнай буолаллар. Биһиги Сахабыт сиригэр били транспортнай схемабыт кытаанах буолан, ыарахан буолан арааһынай комбинация оҥоһуллар. Аан бастаан сатыы тиийэн бараҥҥын онтон уунан устуоххун син. Айанньыттар дьыл ханнык баҕар кэмигэр уһун суолга туруналлар, сааһыттан хааччаҕа суох баҕа санаалаах эрэ буолларгын, кинилэри кытта барсыаххын сөп. Биллэн турар айаҥҥа турунарга киһи тута бэлэм буолбат эбит. Барыта кыраттан саҕаланарын өйдүөххэ наада. 2015 сылга саҥа этии киирбитэ. Цыпандин Георгий Ионович, Местников Михаил Иванович, Егор Петрович Макаров буоланнар биир мустубут арай биһи бу көрсүһүүлэрбитин фестиваль торумунан оҥоруохха диэн буолла. Сөп диэн буолла, ол 15 сылтан ыла наар туризм фестиваля тэрийэбит. Быйыл Тохсунньу 19 күнүгэр фестиваль туризма Муус Хайаҕа тэрийэбит. Бу фестиваль тугу биэрэрий диэ? Сүрдээх чаҕылхай, кылгас, наһаа үчүгэй тэрээһин буолар. Ол онно туристар мустаннар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиэхтэрин сөп. Кылгас видеороликтарынан быйыл бу ааспыт 2024 сылга буолбут саамай чаҕылхай походтар тустарынан кыра-кыра видеороликтар көстүөхтэрэ. Ол видеоролик иһигэр ким бу походка сылдьыбытай, ханна сылдьыбытай, төһө хаччыны туттубутуй, бу дьону кытта хайдах билсиэххэ сөбүй диэн контактарын барыта баар буолуоҕа. Туризм бэстибээлэ тохсунньу 19 күнүгэр Муус Хайа эрэстэрээҥҥэ ыытыллыаҕа. Туризм эйгэтигэр сыһыаннаах дьон республикатааҕы пуорумугар кэскиллээх боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ, сонун сүүрээннэри тобулуохтара уонна опыттарын атастаһыахтара. Айына Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аан ситиммитигэр Кэбээйи улууһун Ситти нэһилиэгиттэн кэлбит үтүө сонуну эһиэхэ анаан көрдөрөбүт уонна кэпсиибит. Ол курдук Кэбээйи улууһун Ситти нэһилиэгэр быстах байыаннай дьайыыга күүс-көмө буола сылдьар көмүс волонтердарбытын чиэстиир улахан бырааһынньык буолан ааста. Ситтэбит олохтоохторо үс сыл тухары тохтоло суох күн бүгүнүгэр диэри күүстээхтик көмөлөһө сылдьалларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит диэннэр бу сарсыарда көрөөччүбүт хонунун үллэстэр. Александр Гаврильевич Колесов. Боотур доброволецтар бастакы тирээттэрин хамандыыра, анал байына дьайыыга кыттыбыт сахалартан бастакы Арассыыйа дьоруойа. Александр Колесов биэһинчэ биир дойдулааҕын өстөөхтөн быыһаабыта. Ону тэҥэ Украина сэбилэлээх күүһүгэр улахан хорумньуну таһаарбыт өҥөлөөх. Кини сатабыллаах салайыытынан армия ыстаабыгар сөптөөх иһитиннэрии кэмигэр киирэ турбута, көдьүүстээх утарылаһыы хааччыллыбыта. Александр Колесов 1973 сыллаахха ыам ыйын 14 күнүгэр Нам улууһугар төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Өймөкөөҥҥө ааспыта. Дьокуускайдааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран, Сэбиэскэй армияҕа сулууспатын ааспыта. Бойобуой уонна анал бэлэмнэниигэ ОМОН младший лейтенант званиелаах инструктордаабыта. Тоҕуһуну сыллардаахха Чечня сэриитигэр кыттыбыта, За отвагу мэтээлинэн наҕараадаламмыта. 2022 сыллаахха от ыйын 27 күнүгэр Александр Колесов салайааччылаах Боотур 100 кэриҥэ киһилээх доброволецтар бастакы этэрээттэрэ тэриллибитэ. Ол сыл балаҕан ыйыгар доброволецтар этэрээттэрэ инники кирбиигэ киирбитэ. 2023 сыллаахха ыам ыйын 23 күнүгэр Кремль Екатеринскай дыбарыаһыгар Арассыыйа Бэрэсидьиэнэ Владимир Путин Барс иккис батальон иһинэн киирэр Боотур этэрээт хамандыырыгар Александр Гаврильевич Колесовка Арассыыйа Дьоруойа үрдүк аат сулуһун туттарбыта. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук биһиги дьоруойдарбыт ааттарын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ, кинилэринэн киэн туттуоххайыҥ. Онон хас биирдии киһи ийэ дойдутун таптыыр буоллаҕына нолуок төлүөхтээх. 2024 сылга ылыллыбыт хамсаабат баай-дуол, мал-сал нолуогун ханна, хаһан, ханнык болдьоххо төлөнүөхтээҕин туһунан нолуок сулууспата иһитиннэриитин салгыы истиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, барыгытын кэлбит саҥа сылынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн Сахабыт Республикатыгар декларационнай кампания үлэтэ ыытыллан саҕалаата. Ол курдук 2024 сылга үс сыл иһинэн бас билиигэ сылдьыбыт хамсаабат баайы-дуолу, сир учаастагын, транспоры атыылаан, ол эбэтэр чугас аймах буолбатах киһиттэн бэлэх ылбыт буоллахтарына лотереяҕа сүүйэн, урбаанньыт да самозанятый да буолбакка эрээри араас өҥөнү оҥорон дохуот киллэриммит буоллахтарына, холобура, элбэх дьон дьиэни-уоту, гарааһы арендаҕа биэрэн олороллор. Олор от ыам ыйын отутус күнүгэр диэри 3НДФЛ формалаах декларацияны туттарыахтаахтар. Онно ааҕыллыбыт нолуоктарын от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Урут декларацияны толорорго уустук эбит буоллаҕына, билигин биһиги налоговай сайтпытыгар личный кабинет нөҥүө олус судургутук декларацияларын толороннор уонна туоһулуур докумуоннарын уганнар ыытыахтарын сөп. Уонна бу декларационнай хампаанньа кэмигэр налоговай сулууспа инспектордэрэ декларацияны хайдах туттарарга, ким туттарар эбээһинэстээхтэрин кэпсиир, үөрэтэр вебинардары ыыталлар. Уонна ВКонтакте ыйыт хоруйдуубут диэн быһа эфирга тахсаллар. Ону барытын биһиги телеграм-каналбытыгар Про налоги Якутии билсиэххитин сөп. Сахабыт сирин олохтоохторун декларацияҕытын хойутаппаккаҕыт, бириэмэтигэр туттараргытыгар уонна онно ааҕыллыбыт налогтаргытын кэмигэр төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Кыталыктар диэн айыы көтөрдөрө буоллаҕа. Үөһээ айыылар ыыппыттар үһү. Ээ, онтуларыҥ дьоллоох дьоҥҥо эрэ көстөллөр үһү. Үрдүк айыыларбыт үөһэттэн барыбытын көрөн олорор. Бэйэ ийэбит кыталык буолбут буолуохтаах. Кыталыктаах кырдалы уус-уран киинэ. Күндү көрөөччүлэрбит ол курдук саха киһитэ өбүгэ саҕаттан кыталык үҥкүүлүүрүн көрдөҕүнэ дьоллоох уонна уһун үйэлээх буолар диэн өйдөбүлгэ күн бүгүҥҥэ диэри итэҕэйэр. Маныаха Михаил Лукачевскай режиссердаах «Кыталыктаах кырдалларым» киинэ үрдүк биһирэбили ылбыта уонна бу күннэргэ муос сыһыарыыга киинэбит тахсан эрэр. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии, сырдата кэллилэр сүрүн оруолу толорооччу Михаил Слепцов итиэннэ муос сыһыарыы салайааччыта Прокопий Филиппов. Үтүө сарына. Үтүө сарына. Дьэ кырдьык, хас биирдии саха киһитин дууһатын кылын таарыйбыт киинэ бу цифровой площадкаҕа муос сыһыарыыга тахсыбыта улахан суолталаах дии саныыбын. Дьэ, бастатан туран бу муос туһунан кэпсиэххэ. Упсанан бу тугуй, хайдах киниэхэ киириэххэ сөбүй? Ол туһунан баҕаласта. Здоровларын. Мост сыһараны приложениены 2022 сылга оҥорбуппут. Бастаан это были акции, потом афиша и так далее. Сейчас мы сделали онлайн-видео, онлайн-кинотеатр. Внутри приложения можно посмотреть. Билигин алтон киинэ бар. Бисер бэтиэхпит, үлэлиибит, онно кытылыктары үөрэбит, киллэрдибит диэн приложениены качайдан онно көрүн диэхпин. Дьаттан ити онлайн кинотеатр диэтиҥ дии. Хайдах үлэлиирий? Холобура хайдах булуохха сөбүй бу киинэни чуолаан көрүөхпүн баҕарар булуохпуна. Да, скачивайте приложение App Store, Google Play, там, ну и так далее. И смотрите, на главной странице будет плитка, кино, вот, и переход. Дьэрэ сүрүн оруолу толорооччуга Мишаҕа киирэххэ. Миша эн киинэҕэ аҕыс саастаах Ваня диэн уолу толорбутун. Дьэ, бу киинэҕэ уһуллуун бастакы сырыыныта да уонна билигин бу киинэҕэ уһуллан баран эйиэхэ туох санаа баарый? Ото киинэҕэ уһулан баран дьэ үчүгэй баайа санаа хаалбыттара. Киинэ уһулан баран. Күнэ съемка үчүгэй баайата. Үрдүк аһаналлар онук. Ити куруук төһө ыарырҕаппыккыный киинэҕэ уһулларгын? Ото киинэҕэ уһуларга ыарахана суох этэ. Киһи айылҕаттан оттон бэриллибит дьоҕурдаах буоллаҕына оттон үөрэ-көтө үлэлиир буоллаҕа дии. Дьэ онотон Михаил эн улахан наҕараадаҕа тиксибитиҥ, элбэх кинофестиваллары кэрийбитиҥ уонна оттон кырдьык бу бастыҥ эр киһи оруола диэн. сыспат буолахпына номинацияны биэрбиттэрэ дии эйиэхэ. Холобура, бу ситиһии эйиэхэ туох суолталааҕый? Ото ити үчүгэйдик оонньообуппун диэн суолтата. Уонна ити наһаа күүрбүтүм ол наҕараада ылбыт күнтэн. Соһуйбутуҥ дуо? Соһуйан. Билигин дьон-сэргэ көрөн билэр буолла дии. Улусаа хааман истэххинэ билэллэр дуо? Хайдах ылынаҕыный ону? Үөрэ. Э, хартыскаһын тиһэҕин тэҥэ. Ити курдук, наһаа үчүгэй маладьыас. Инникитин өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт сөп, Миша эйиэхэ. Бу кэнниттэн эн өссө элбэх киинэҕэ уһулуннуҥ быһыылаахта. Ити Триумф уонна бу бу сайын короткометражный киинэ. Ити төрүт тыл диэн. Эй, онтон инникитин эн билигин хаһыс кылааскыный? Бэһис. Бэһис кылааскын дии. Өссө даҕаны оттон алта сыл үөрэнэр буллаан дьэ оскуолаҕа. Инникитин холобура киинэ эйгэтин баһылыыр санаалааххын дуосана артыыс буолар баҕа Оччоҕуна оскуоланы бүтэрдэххинэ тута артыыс үөрэҕэр бараҕын. Дьэ, оччоҕуна бигэ олох быһааран олороҕун. Оннаттан ити муос сыһырыга кирдэххэ холобура тута бу көрөөччүттэн туох ирдэнэрий? Холобура мин ити сыһырыны хачайдаан бараммын киирэн баран хайаатар даҕаны авторизация диэн нуччалыы эттэххэ ааһыахтаахпын дии. Ол ону ааспатахпына мээнэ киирдим да бу сайткытыгар киирдим даҕаны сыһырыгытыгар киирдим даҕаны кинини көрүөхпүн сөп дуо? Ох, пока ох. Ну, в дальнейшем это должно быть и на телевизоре, можно будет скачать приложение в телевизоре и уже смотреть. Это больше ближе к маю, да, месяцу. Но сейчас это только в приложении. Легко, доступно, можно сидеть дома и смотреть якутские фильмы. Также будем работать над тем, чтобы пополнялась библиотека, чтобы сразу после кинотеатров выходила у нас. И не только якутские, но и, соответственно, международные фильмы. Работаем, но главная задача, чтобы, ну, в удаленных районах легко, доступно смотрели якутское кино. И сразу, быстро, после кинотеатров. Ну-ка, надо. Аха, муос сыһыары хайдах үлэлиирий? Холобура, атын Арассыыйа эрэгийиэннэригэр олорор дьон хайдах туһанарый? Москваҕа, Сочига игин бар буллаххытына, эмиэ көрүөххүтүн сөп. Скачивайте приложение также, геолокацию выбираете, Сочи, он определяет вас, и вы уже дальше смотрите внутри приложения. Не имеет значения, главное быть в России. Пока. Дьэ, бу кинотеатрга киирэргэ эти муос сыһыары да? Төлөбүрдээх буллаҕа дии. Да. Ага. Билигин 199 сокковый болар. Ээ, үчүгэй дии. Оттон бу биир киинэҕэ буолуо да? Биир киинэҕэ. Но в дальнейшем это должно быть подписка, все фильмы в одном за определенную сумму. Он көрөҕүт, онно дальше өйдүөххэ надо. Биһиги иһин биир кинини атыылаһабыт, кини көрдөрөбүт. Оны аҕа киинэтэ должен развиваться, и мы должны понимать, что это все равно без денег развития большого не будет. И мы понимаем, что мы должны вкладываться в еще больше фильмов, чтобы не только Якутии смотрели, но и в других регионах смотрели. И важно, чтобы сейчас сахалар бииргэ түмсэн үчүгэй баайдык оҥорон и дальше барыахпытын наада. Ол диэн улахан санаам ол бар. Муос сыһыары хамаандатын туһунан үлэлиир дьон сэргэ айар дьон үлэтин хамаандаҕыт туһунан сырдатыан да? Сырдатыам. Билигин аҕыһын киһи үлэлиир. Приложение улахан. Техподдержкабыт биэс киһи, модерация сэттэ киһи. Хин биир элбэх баай бэҕэт билэҕит билигин камера ким устарын, туохтарын ол бар. Үчүгэй баайдык үлэлии сылдьабыт, но билигин бу аҕыһын киһи Россияны барытын үлэлитиэн сөп. Ол бар. Үчүгэй диэн. Дьэ, бары сахалар. Миша кылгастык бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин тиэрт, уонна ыҥырыы курдук. Ити махтанабын мин мамабар, аҕабар уонна ити командабар. Эти көрө. Маладьыас. Махтал буолуохха бүгүн ыалдьыттар бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар кытылыктаах кырдалым киинэ өссө көрөөччүтэ элбии турдун уонна өссө даҕаны ситиһиилэнэ турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал буолуохха. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥҥы сонуннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбатыгар 2004 2 сылга диэри дойду энергетикаҕа объектэрин генеральнай тиһигин бигэргэттилэр. Дөкүмүөҥҥэ чуолаан, Арассыыйа Судаарыстыбаннай Сэбиэтин энергетика хайысхатыгар хамыһыйатын мунньаҕар оҥоһуллубут быһаарыылар киирдилэр. Тустаах тиһик 2005 сылга диэри Арассыыйа энергетическай стратегиятын бырайыагын, дойду социально-экономическай сабаҕалааһыннары, энергетика билиҥҥи эбийиэктэрин туругун туһунан чахчылары киллэрэн туран, элбэх төрүөтү учуоттаан оҥоһуллубут. Бу суолталаах дөкүмүөн дойду экэниэмикэтигэр ирдэнэр уот тиһигин быспакка хааччыйыыга сүрүн күүһү уонна эбийиэктэр хаһаайыстыбаларын ситимин быһаарарын Ил Дархан бэлиэтээтэ. Тимир көлөлөөх дьон өйүүр программа Саха сиригэр тиһигин быспакка үлэлиир. Ол курдук, тимир көлөлөөхтөр субсидия көмөтүнэн метан оттукка көһөллөр. Экспердэр этэллэринэн, нефть продуктатын барар оттук Оттуктан күөх төлөн тулалыыр эйгэҕэ буортута аҕыйах. Ол курдук, Дьокуускай куоракка дьону таһаҕаһы таһар, олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба тэрилтэлэрэ уонна чааһынай компаниялар күөх төлөн оттугар көһөн эрэллэр. Урбаанньыттар күөх төлөн оттуга сыаната чэпчэкитин бэлиэтээтилэр. Иван Аргунов аатынан Ытык Күөл киин библиотеката уонна Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин көгүл түмсүүтэ күүстэрин холбоон сыл ахсын үбүлүөйдээх ытык дьону билиһиннэрэр ыйынньык бэчээттээн таһаараллар. Бу үлэ Таатта политическай, экономическай, культурнай сайдыытыгар үтүөлээх, өҥөлөөх биллэр дьону сырдатар, үйэтитэр соруктан тахсыбыт. Маны тэҥэ 100 сылларын туолар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылаахтарын, үбүлүөйдээх дьоруой ийэлэр испииһэктэрэ наарданан киирбит. Ол курдук быйыл үөрэх-билии аартыгын арыйбыт протоиерей Дмитриан Попов 200, улуус бастакы кулубата Оонньуулаах Уйбаан 160, саха литературатын классик суруйааччыта Николай Неустроев 130 сылларын туолуохтара. Ыйынньыкка барыта 87 үбүлүөйдээх киһи киирбит. Бу ыйынньык биһиэхэ 2017 сылтан тахсар. Быйыл бу тохсус кинигэбит таҕыста. Холуур киһи тугу эрэ көрдөөрү гыннаҕына наһаа элбэх кинигэ хааҕын дии. Онно буоллаҕына биир кинигэни холуур сериятын барытын арыйдын. Бу киһин туһунан сылын аайы холобур информацията эбиллэн иһэр буоллаҕына, сылын аайы ол 5 сыл буола-буола обновляйданан киирдэҕинэ, кини ол информацията эбиллэн иһэр буоллаҕа дии. Ол уже наҕараадалара, кинилэрэ барыта эбиллэн, уларыйан киирэ турар. Ону биир туох иһиттэн туох баар улуус били улахан биллэр дьоннорун киэнэ барыта манна баар. Амма улууһугар 2013 сылтан дьоҥҥо киэҥник биһирэммит сыыры оҥороллор. Билигин ити сыыр өрөспүүбүлүкэ маҕаһыыннарыгар эрэ буолбакка, Москваҕа, Благовещенскайга тиийэ атыыланар. Тэрилтэ улахан тириэрдээччилэри кытта сөбүлэҥ түһэрсибит, сотору кэминэн сыыр саҥа көрүҥүн таһаарар былааннаахтар. Амма сыырын голландскай ырысыабынан дьиҥнээх үүттэн эрэ оҥороллор. От, үүнээйи уонна килиимэт манна табыгастаах дииллэр. Араас эргиэнтэн амсайан көрбүт дьон тустаах сыыр пармезаҥҥа уонна сэбиэскэй сыырга майгынныырын бэлиэтээбиттэр. Маны сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Өссө төгүлүтүү сырынан буолуохтун ытыктыыр-таптыыр көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьоллоох Дьокуускай куоракка уонна Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ. Бука барыгытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах күн буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон саҥа күҥҥэ эһигини кытта бииргэ буола олоробут ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Онтон дьэ тохсунньу сүрбэ иккис уонна сүрбэ сэттис күннэригэр Красноярскай куоракка үгэс быһыытынан Олимпиада икки төгүллээх чемпиона Иван Ярыгин сырдык кэриэһигэр күрэхтэһии ыытылла турар. Эр дьоҥҥо уонна дьахталларга көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы турнир быйыл 36 төгүлүн ыытыллар. Кубок быйылгы сылы арыйар сүрүн стандартынан буолар эбит. Саха сириттэн көбүөргэ сүрбэ сэттэ киһи тустууга күрэхтэһиигэ биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова сырытта. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмнэнии бүтэһик кирбиитигэр таҕыста. Тренер штаба хонтуруоллуур хапсыһыылары ыыппыта, бөҕөстөр ыйааһыны түһэриигэ киириэхтэрэ. Испииһэккэ 22 эр дьон киирдэ, легионердартан Ерыгиҥа Ял Белолюбскай кыттыаҕа. Урукку сылларга Иван Ерыгин турнира аан дойду аччыгый чемпионатынан биллэрэ, хоруона хамсыгын кэннэ уонна хааччах кэмигэр Ерыгин түһүлгэтэ кыралаан таһымын далааһынын ылан эрэр. Быйылгы күрэххэ 23 дойду кыттарын бигэргэттэ. Дойду сборная талыллар. Бу Ерыгин турнирынан чемпионнар Европа чемпионатыгар барыахтаахтар. Онтон уонна Россия сборная оҥоһуллар буолла дии. Уопсай команда киирии призердар. Эрдэтээҥи күрэхтэһиилэргэ 11 бөҕөс Ерыгин көбүөрүгэр тустар сүүмэри ааспыта. Доруобуйаларын туругунан Андрей Медловец, Владимир Баяновскай уонна Алексей Копылов түһүлгэни көтүтүөхтэрэ. Алексей төһөтө кыттыбатын иһин бииргэ төрөөбүт балтыгар Александраҕа көмөлөһөр. Ерыгин көбүөрүгэр биэс кыыспыт тустуоҕа. Ата туруктара үчүгэй, тустуохпут дии Караттон. Блин, Огородникованы сборная России кытта Красноярскайга бэлэмнэнэ сылдьар. Онто атыттар манна баарбыт. 2023 сыллаахха Ерыгиҥҥа икки кыыс үһүс буолбуттара Назарова Сибиль уонна Карамзина Александра. 2000 сылга киирэн баран Ерыгин түһүлгэтин 2021 сүрбэкки сыллардаах Харыйаан Тютрин Виктор Рассадин кыайан тураллар. 2023-кэ Константин Капрунов үһүс буолбута, былырыын Айсен Потаповы тэҥэ Никита Хабаров боруонса мэтээллэри ылбыттара. Бу да сырыыга хамаанда толору дьарыга ааста, маныаха опыттаах бөҕөстөр күүс-көмө, сүбэ-ама буоллулар. Мин оттон наставник быһыытынан аҕыйах бириэмэ кэлэн барабын. Тобу тренердэ үрдэ сүрдүллэлииллэр. Онту буолта билин пока бэлэмнэр үчүгэй. Мантан хаалбыт бириэмэ кинилэр хайдах настройдаах, хайда бэйэлэрин организмнарын биллэхтэринэ биирдэ чөлдүк тустуохтар дии саныыбын. Хаамай галаматтан сибиэһэй тиийиэхтэрин Хамаанда кэлэр нэдиэлэ саҕатыгар Красноярскайга көтүөҕэ 22 чыһылаҕа сэрэбиэй уонна дьэ түөрт күн устата хатыһылаах хапсыһыылар ытыллыахтара. Бастакы финаллары тохсунньу 24 күнүгэр көрүөхпүт. Ньуган Егорова, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Дьэ күннэн күндү сахам сирин олохтоохторо, күөх экранынан көрөөччүлэр. Мин атым Филиппов Леонид. Дыгын оонньууларын кытынча хүрбэ сыллаах кыайыылааҕыбын. Бу буолаары турар Кубок НВК волейбол күрэҕэр Боотур хамаандатыгар оонньуубун. Онно бу Боотур хамаандатыгар Балейдан диэн ыҥырабын. Үтүө күнүнэн мин атым Кая Давов. Мин атах оонньуутугар спорт маастарабын. Манчаары абсолютнай чемпионун биир сыллаахха Горнайга буолбут. Кубок НВК күрэҕэр күрэхтэһэ кэллим волейболга Мохсоҕол хамаандатыгар киирэн турабын. Мохсоҕол хамаандатыгар ыалдьаргытыгар баҕарабын. Күтүгүрээччилэрбит үгэскэ кубулуйбут НВК Кубога быйыл атын форматтаах эһиэханан көстүөҕэ. Сэттиэлэ ахсын субуотаҕа волейболга күрэхтэһиилэри күөх экраҥҥа көрүөхпүт. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерациятын президиумун председателэ Владимир Чичигинаров уонна волейболга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Айсен Жерготов. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ НВК Кубога биһиги компаниябыт тэрийэн ыытар бу бырайыага инники сылларга саха төрүт оонньууларыгар итиэннэ дуобат уонна саахымат хайысхатыгар буолар эбит буоллаҕына быйыл аан маҥнайгытын бу волейбол көрүҥүгэр ыытыллан эрэр. Дьэ бу туох суолталаан маннык тэрийэн тэрийэр санаа кэлбитэй? Түһэ садынан күндү күөх экранынан көрөөччүлэр быйылгы сылга аан маҥнайгытын волейболга Кубок НВК тэриллэн ыытылынна. Онон бу саха көрдөрөр компанияны кытары бииргэ үлэлэһэн волейбол федерацията үчүгэй баайы проегы толкуйдааммыт тэрийэн ыыттыбыт. Онтугабыт көстүөҕэ. Онон Формата маннык буолан ытылына эр дьоҥҥо 30 бастыҥ волейболистары түмтүбүт, Саха сирин саамай күүстээх волейболистарын. Кэрэ аҥардарбытыгар эмиэ отун, 30 спортсмены мустубут. Ону таһынан оттон волейбол норуот оонньуута буоларын быһыытынан биһи атын көрүҥнэртэн волейболга сыһыаннаах спортсменнар эмиэ ыҥырыынан кытыннараммыт оттон сүрдээх интэриэһинэйдик ыытылынна диэн этиэх баҕарабын. Ол курдук холобура атын көрүҥтэн биһи волейбол иитиллээччитэ Сергей Фролкин аан дойдуга мас тардыһыыга чемпиона уонна Дыгын чемпиона Леонид Филиппов уонна атах оонньуутун маастара Кай Адамов кыттыныллар. Ити курдук оттон күрэхтэһиибит үс хамаандаҕа арахсан круговой системанан барыаҕа. Үстүү де. Үстүү хамаандаҕа арахсан. Кыргыттар уолаттар. Онтон кыргыттарга волейбол көрүҥэр кэрэ аҥардарбытыгар ыҥырыылаах спортсменнар Мисс Якутия кыргыттара кэлэн кытыннылар үс кыыс. Онтон көрөөччүлэргэ сүрдээх интэриэһинэй буолуоҕа диэн эрэннэрэбит. Оттон ити командалар диэтиҥ дии уонна биирдиилээн чулуу спортсменнар кытыннылар диэн аас диэн этэн аһардыҥ. Хайдах кинилэри биир хамаандаҕа түмтүгүт? Аскалон мин кырата кэтэбин да. Уопсанан бу сыала хорга, конечно, бу хаамай норуот сөбүлүүр, хаамай массовай көрүҥмүтүн нэһилиэнньэҕэ өссө киэҥник тархатыы диэн буолар. Уонна иккис туга буоллаҕына бу ити эппит дьоннорбут ол же Сергей Фролкинын Кай Адамовын билетэргэ улахан спортка куруук иллибаттар буолла дии. Ону буоллаҕына кинилэр хим биир волейболга оонньуу сылдьыбыттар, сыһыаннаахтар, ол иһин кинилэр бу киллэрдибит сөп. Уонна улахан спорттан барар түгэннэригэр төттөрү бу спорттарын тохтоппокко постоянно занимающийгына сылдьалларыгар, дьарыктана сылдьалларыгар сыаллаах-соруктаах эмиэ оннук сыал эмиэ баар эбит. Ол аата улахан спортан бу билигин күн аайы дьарыктанар спорпут бу волейбол көрүҥэ буолар диэммит ону ити эмиэ ол өттүгэр эмиэ бар. Оннук же кыргыттарга эмиэ ол эмиэ ол хайысха эмиэ баар. Оннук задача сыал-сорук. Эптиэ. Онтон ити сүүмэрдиир чааһа хайдах аастай? Олус интэриэһинэй форматынан ыыттыбыт. Драфт диэн системан, ол эбэтэр спортсменнары туохтарынан араарбыппыт, амплуаларынан. Холобура, туруорааччылар бииргэ, ортотугар оонньооччулар бииргэ диэн. Онон тренердэр талан ыллылар жеребьевка түмүгүнэн. Аха, ону онтугабыт эмиэ олус интэриэһинэйдик ааһыга. Онтон ити ааттаах-суоллаах ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын Спорт Саха көрдөрөр компания генеральный директора Олег Марков кинилэр жеребьевка таттылар. Ол эмиэ биир саамай интэриэһинэй түгэнэ буолуоҕа диэн. Тренердэри сырдатыахха. Эр дьоҥҥо тренердэр Петр Пестряков тренеринэн ананан үлэлээтэ. Кинини оттон бары Саха сирин олохтоохторо кинини билэбит. Родительская слава диэн биһиги Россиябыт президентин Владимир Владимирович Путинтан наҕараадалаах семья буолар. Ол кэнниттэн билин Дьокуускай куорат главнай тренера. Иккис тренеринэн үлэлээтэ. Урут социальнай ситим суоҕар даҕаны бэйэтин аатын волейболга чалҕайдык хаалларбыт биһиги ытыктыыр убаастыыр ветеран спортсмеммыт Илья Филиппов. Онно сүүһүнэн оттон мин эдэр тренер Айсен Жургутов үлэлээтим. Кыргыттарга заслуженный тренердэрбит үлэлээтилэр Мария Глухарева, Максим Аммосов, ону таһынан Саргылана Оконешникова. Ити профессионаллар, онутун ити волейболга наһаа идэтийэн туран дьарыктамматах дьон биир хамаандаҕа оонньообуттара хайдах эбитий? Дьон билэр дьоно диэн. Дьон билэр дьоно. Владимир Ильичина тугу тиинтэ? Отогосынан интэриэһинэй бай күрэх буолла, буол көстүөхтээх. Вот онно туох бары сыһыннаахтар диэн. Волейбол наһаа үчүгэй көрүҥ. Бу гынан кинилэр урут сыһыннаах эбит буоллахтарына билигин һин биир киирэннэр аны хаамай республикабыт холобура кинилэр оҕотох буоллахтара. А биэс киһи буолла өссө командаҕа өссө биэс киһи бар алты буолан ойнуур команда. Инньэ ол дьоннор бу республика хаамай күүстээх оонньооччулар. Инньэ гынан паастара да үчүгэй холобура хибээскэҕэ турар киһи. Ол иһин оннук ол паастарга так үчүгдүк оонньоотулар диэн мин этэбин. Уонна оттон үрдээх күрэхтэһиилэрбит барыта үрдээх тыҥааһынаахтык үчүгэй хапсыһыылар бардылар диэн мин этиэхпин. Дьэ онотон түмүккэ кылгастык хаһыс чыһылаттан ханнык күҥҥэ хас чаастан Бу тохсунньу уон аҕыс күнүттэн субуота аайы көстүөҕэ, алта нэдиэлэ субуруччу көстүөҕэ. Оннуттан кыайыылаахтары ким кыайбытын кубок хаһаайынын буолбутун билиэххит. Онтон ханнык баҕарар күрэхтэһии спонсор оһох ааспат. Онон Владимир Ильич Биһиэхэ бу генеральный директор Якутэнерго генеральный директор Алексеев Гаврил Николаевич уонна народный депутат Григорьев Игорь Иннокентьевич ити өйөөннөр бу уонна Айран Айран спортивный экипировочный центр. Ага. Саҥа күн биэрии быһа эфиригэр холбонон олорор көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт уонна бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан диэммит этэбит. Онтон дьэ биһиги өссө даҕаны бу корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөҕүҥ. Ол курдук Сунтаарга саас биэрии тахсыбыта бу бэлиэр икки сылыгар барбыт. Бырайыак ааптара Тусклана Горохова-Кабельянова саас оҕолорун кытта Сунтаар саҥа сылы көрсөр үтүө сонуннарын кытта үллэстэр көрүөҕүҥ. Привет! Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэ маал күнүн болхтун күндү көрөөччүлэр! Кэлбит Иэйэхсит саҥа сылынан итии-истиҥ! Эҕэрдэ! Эһигини кытта бииргэ саас биэрии! Сунтаар! Ах! Анар! Сайын! Дьэрэ доҕоттор, Сунтаар Олоҥхо дойдута саҥа сылы хайдах көрүстүбүт? Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн хас биирдии киһи саҥа сыл үүннэҕинэн туох эрэ алыптаах түгэни күүтэр. Ол оннук алыптаах түгэн Айаан Петровка тосхойдо. Айаан Петров Элгээйиттэн төрүттээх блогер. Кини күннээҕи олоҕуттан кэпсээнин уонна Татыйына компания туһунан сырдатыытын дьон олус сэҥээрэр. Ороһооспо күн Татыйына киниэхэ махталын биллэрэн айфон бэлэхтээтэ. Ороһооспоҕо миэхэ бу умнуллубат түгэн миэхэ бу Татыйына фирма аатыттан уонна миэхэ бу грамота уонна бу мин хаамамай баҕарар мен барар мечтайдаабыт айфон миэхэ туттардылар уонна айфон 13 тай уонна бу Татыйына маҕаһыыҥҥа улахан махтанабын Герасимова Нина Прокопьевнаҕа уонна бу Татыйына маҕаһыынына мин хаамамай уруккаттан саамай мин сөбүлүүр маҕаһыыным. Бу 2025 саҥа сылы көрсөн туску норуот билиниитэ саамай киэргэммит маҕаһыын диэни тэрийдим, олохтоотум һэ. Ону хобуллаана бу маннык норуот билиниитэ төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бастакыта Сунтаар сөбүлүүр атыыһыта диэн этэ, иккиһинэн Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала этэ, онтон үсүһүнэн Сунтаар махтанар таксиһа этэ. Онтон төрдүс сырыыга улуус депутаттарын Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин Ульяна Дмитриевна Попованы кытта сүбэлэһэн бараммыт саамай саҥа сылы көрсөргө киэргэммит маҕаһыын ханнык буолар эбитий диэни тэрийдибит. Тускулаана, оччоҕо саамай киэргэммит маҕаһыын ханнык буолуй? Саамай киэргэммит маҕаһыыннан Артемка маҕаһыын буолла. Артемка маҕаһыын хас бырааһынньык аайы дьиэтин киэргэтэн, фотозона оҥорор үгэстээх. Атыыһыт кыргыттар саҥа сыл көрсө арааһы оҥорбуттар. Норуот билиниитэ диэн буолбуппутуттан биһи олус үөрдүбүт, долгуйдубут уонна буоллаҕынан инник күрэх буол турар диэн билбэт этибит. Потому что биһи ыһыл ахсын киэргэтэбит. И не только хаҥа дьылга ди. 9 майга ми киэргэтээччибит. Бырааһынньыктан чабартыр киэргэтэ хатыыбыт. Ото дьон хоро дьон өйдөөн көрөр эбит. Просто үөрэллэр. Өссө особо били туох биир таххыбытын кэнниттэн дьоннор ээ кырдьык наһаа үчүгэй эбит дьол кэнни хорохтор өйдөөн көрдүлэр диэбит курдук. Саҥа сылы көрсө Бүлүчээн библиотеката улуустааҕы модельнай библиотека үрдүк аатын ылар. Ол тэрээһин бу бээтинсэҕэ тэриллиэҕэ. Библиотека үлэһиттэрэ хас дьоро күн аайы Маннык илиилэринэн араас оҥоһугу оҥороллор, быыстапкалыыллар. Библиотека үлэлиир кыргыттар бары да уран илиилээхтэр. Маннык быыстапкалары кэккэ өссө нэһилиэнньэҕэ олус туһалаах маастар-кылаастары тэрийээччилэр. Эбээ эһээ таптала олус күндү, кинилэр сиэннэригэр тапталлара олус күүстээх. Оннук ээ, Савва Кириллин Сунтаар олохтооҕо. Кини сиэннэригэр анаан сыл аайы хаар оҥоһук онорор үтүө үгэстээх. Дьэри доҕоттор, Савва Саввич кэрэкэ оҥоһугун эһиги бу көрөҕүт. Уонна аттыгар сиэнэ Ева, ону кытта күтүөтэ Василий. Савва Кириллин оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн саҥа сылы көрсө маннык хаар оҥоһуктарынан күндүлүүр. Билигин аны сиэннэрин үөрдэр. Ол сылтан сыл аайы хаар оҥоһугун оҥорор, ол сыл аайы ол кэлэр символлары Дед Морозтан оҥорооччу, онно бу быйыл кэлэн сиэннэрин үөрдээри өссө үчүгэй туох маннык түгэн хааллараары бу бэйэтин сиэннэрин оҥорон ол уонна эһээтин бэйэтин курдук подароктаан бу саҥа дьылга маннык оҥорон бэлэхтээри диэххэ сөп. Иккитинчи сүүрбэ биэс кэлэр сылга мин эһээм Борис Николаевич юбилейа буолар 110 саастаах. Биһиги дьиэ кэргэнинэн маннык дьиэбитин киэргэппиппит. Быйыл айылҕа түмэлин төрүттээччи, энтузиаст, орнитолог Борис Николаевич Андреев төрөөбүтэ 110 сыла. Бу бэлиэ сылы Андреевтар дьиэ кэргэннэрэ ордук киэргэнэн көрүстүлэр. Дэвид, сотору кэминэн Хибиэрэп киинигэр уол дуолан олоҥхо туруоҕа. Бу олоҥхону биһиги биир дойдулаахпыт Митрофан Мартынов ааптар диэн суруйбут. Ону бу олоҥхо туруоруутугар олус элбэх киһи үлэлиир. Бу олоҥхо тохсунньу уон сэттис күнүгэр сүрэхтэниэҕэ. Кэлээриҥ! Уол дуолан олоҥхону туруорууга куораттан анаан режиссер Антон Котоков уонна хореограф Ева Шамаева кэлэн туруора сылдьаллар. Олоҥхоҕо Хунтаар нэһилиэгин үгүс дьоно кыттыыны ылаллар. Улахан спектакльбит олоҥхобут диэххэ ааспыт сыл сааһыттан Этэргэ күүскэ бэлэмнэнэн, бу үчүгэй куораттан режиссердар, хореографтары ыҥыраммыт улахан тэрээһин биэһинтэ тахха киһи кыттыылаах. Бу түһүлгэлэр буоллун, атын туох ансамбллар буоллун, бары народный театр артыыстара. Улахан биллэр-көстөр олоҥхоһуттар, тойуксуттар бары кыттаннар улахан тэрээһин буолаары турар. Саҥа сылынан! Саҥа дьылынан! Аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри! Күнү көрөөччүлэрбит сити курдук Сунтаар улуһуттан бэрт сэргэх сюжеты көрөн аастыбыт. Өрүү да маннык Сунтаар оҕолоро, ыччаттара көхтөөх буоллуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон дьэ тохсунньу 12-15 күннэригэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна ускуустуба института уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин билим дьоҕус академията «Креативная Арктика» диэн үөрэх тосхолун хоту улуустар ыччаттарыгар анаан ыыттылар. Манна оҕолор креативнай индустрия эйгэтин кытта ыкса билистилэр. Дьэ уонна араас маастар-кылаастарга сырыттылар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Бу сарда биһиэхэ эдэркээн ыалдьыттарбыт киирэн кэллилэр. Ол курдук Никита Корякин Орто дойду оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Муома улууһа үтүө сырдынан. Эйик орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Өлөөн улууһуттан Милена Иванова Уонна Табалаах орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Дьааҥы улууһуттан Ася Прудецкая. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан оҕолоор. Аха, бүгүҥҥү сарсыардаҕа таһиэха олус диэн ураты буолла, саҥа күн биэрииттэн саҕаланна дии. Маныаха бу «Креативная Арктика» диэн бырайыак быйыл аан маҥнайгытын үлэлээн саҕалаата, төрүттэннэ уонна эһиги онно бастакы кыттааччылар буоллугут быйыл. Онуоха дьэ бу бырайыагы Бэйэҕит туох дии санаатыгытый, туох санаалаах олороҕутуй? Ася, туох дии санаатын? Креативный Арктика олус үчүгэй элбэх туох биэрдэ. Стартап диэн тугун кэпсээтилэр, ону биллибит. Проект хайдах оҥоруохтааххытын, тугун суруйуохтааххытын эттилэр. Өссө АГИКИга ханнык направлениелар баалларын кэпсээтилэр. Үөрэххэ өссө эбии баал ыларга иин ханнык туу биэрэргитин, дөкүмүөнү хайыгытын иин кэпсээтилэр. Никита, тугу сөбүлээтиҥ? Ичиэгикигэ биһиэхэ кэпсээбитэ хайдах дьоннору кытта кэпсэтиэх көһөбүй, хайдах бэйэн стартапкын саҕалыах көһөбүй, уонна уопсайынан мээнэ олоххо туһунаан үчүгэй оҥоруоххун сөбүй. Онтон дьэ, Милена, эн бу үөрэхтэн, бу маастар-класстартан ордук тугу сөбүлээтигиний? То миэхэ хаамыы үчүгэй программатын астыкпай сөбүлээтим. Туох буллаҕа дии тэтимнээх, эрчимнээх программа да. Онотон бу туох буллаҕа дии халтай үөрэх эрэ буолбакка, опсанан бэйэҕэ сүрдээх улахан туһалаах опыт, онотон дьоннуун билсиһии буоллаҕа дии. Ол туһунан кэпсээҥ эрэ, төһө билистигит бэйэ-бэйэҕитин кытта, холобура, хаҥа доҕоттор иһин баар буоллулар да, холобура, Ася туох дии Ол хүббэттэ эрэ оҕо онтон аҕыйах курдук эрээри иһин элбэх этибит. Барыларын кытта билсиспиппит, барыларын өйдүүбүн, барыларын кытта номерын сохраняйдаспыппыт. Бары почти улахан аҥаара НПК-ҕа кыттыбыт оҕолор этибит. Олин эмиэ темабытын иин ыйыталаспыппыт, кэпсэппиппит, хайааппыт олус үчүгэй этэ. Онуттан эһиги бу инникигэ инникигэ хардыы диэн научнай-практическай конференцияҕа кытынныгытти быйыл. Аха, маныаха дьэ бырайыаккытын бу НПК-ҕа хайдах туох бырайыагынан кыттыбыккытын сэһэргээн эрэ. Никита кэпсээ. Никита чээн ханнык бырайыактааххыный? Топонимика Чебоглавского наследия диэн тема темалаах проектаахтым. Ол кэннэн биһиги наслед сир ааттарын кэпсээбитим, хантан таҕыспыттарын, ол кэнни анаан дипломант первой степени НПК-ҕа ылбытым. Топонимика да? Дьэ, наһаа интэриэһинэй темалаах эбиккин дии. Дойдуҥ ааттара хантан тахсыбыт эбиттэрий кылгастык сэһэргээ эрэ. Например, туох сир Ламутскай диэн арыылаахпыт. Онно инне омут. Инне хаан эрэ Платон Ламутскай, Платон Афанасьевич Ламутскай инне учууталлаан кэмигэр балыктыыр этэ, доҕотторугар кэпсиир этилэр, үөрэтэр этэ, үөрэтэр своим ученикам. Онтон анаан Ламутскай диэн ааттаах буолбут. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Уонна оттон кырдьык топонимика наһаа интэриэһинэй тема. Оттон Милена туох темалаах этигин? Мин темата интродукция садковых растений диэн. Отто били интродукция диэн били маннык. Особтары, били кыыллар либо растениялар, били атын сиргэ көһөрөн үүннэриин. Ити мастары куоракка аҕалан үүннэрииҥ диэбит курдуктар. Аха, атын сиртэн. Эйэнэ от мас барыта киирсэрдэ итиннэ? Ты миэхэ билим тох хибэккилэр именно что. Бу дьиэҕэ үүнэр сибэккилэри чинчийэҕин? Хох, билим декоративный. Ээ, сөп. Онотон элбэҕи арыйбытыҥ буолуо. Хо, то Туох баарынан. Үлэн хардыыта хайда этэй? Эн тугу дакаастаатыгыный бу проеккынан? Отто маннык более гармоничный среда обитания оҥорууга. Дьэ, онотун Ася, наһаа үчүгэй таҥастаах кэлбиккин бүгүн. Наһаа үчүгэй нарядтааххын. Онотон бу мин сэрэйдэхпинэ тиэмэҥ даҕаны манна эмиэ сыһыннааҕа буолуо дии. Холобура култуураҕа, тылга-өскө. Тайдым да. Мин темам использование эвенских слов в мессенджерах в целях сохранения и развития эвенского языка. Дьааҥыттан сылдьабын диэтибит Табалаах диэн дэриэбинэттэн. Ол онно Табалаах диэн дэриэбинэ считается эвенским. Там биэхэҕэ элбэх эбээннэр бааллар. Да буоллар кинилээх бэйэлэрин родной языктарын билбэттэр. Ону мин буллаҕына телеграмҥа мессенджерга мессенджерга канал арыйбытым. Уонна онно хаартыскалары кытта сибээстээх тыл эбээнни тыллары тылдьыттаабытым учууталбын кытта. Аны ханнык тыллар этиэххин сөбүй билигин? Холобура маннык диэн этии этэбит да осколон биһи бэйэбит ону эн эбээнни тылбаастыахтааххын диэн сөп. Үтүө хассыарданан диэн туох диэн буоларый? Эбэтэр дорообо диэн. Дорообо диэн здорово диэн. Ары хуоҕа оннук эбит. Эбээн тыла Тугу семья моя семья диэни билэбин. Биидэлбу. Өссө Биидэлбу. Биидэлбу. Наһаа кыраһыабай тыл. Уонна усанан култуурата даҕаны сүрдээх үчүгэй. Онотон бырайыаккынан төһө ситиһиилэнниҥ бу НПК-ҕа кэлэн? Мин үс степеннээх туох буолтум, миэстэни ылтым. Өссө эйиил онтукабын өссө үлэлэтиэм, үлэлиэм диэн эрэнэбин. Уонна мин руководителим бэйэтэ эбээн Олин кини бэйэтэ билэр, уонна мин эмиэ интриэргиир буоламмын эмиэ үөрэттиэм этэ. Эбээнский языга Олин инник теманы талбытым. Олус үчүгэй. Оҕолор эһиги бары бу туох онус, ахсыс класс үөрэнээччилэрээҕитти идэни баһылыыр кэмҥит чугаһаатар чугаһаан иһэр эбит. Маныаха дьэ бу Дьокуускай куоракка кэлэн бараҥҥыт эһиги программаҕыт даҕаны киэҥ эбит дии. Араас проекттарга кыттыбыккыт, күнтэн күн саҥаттан саҥаны элбэҕи билбиккит, көрбүккүт. Маныаха дьэ түмүккэ Туох буолуоххутун баҕараргытын этиэххэ. Бу онус класска үөрэнэ Никита, эн туох буолуоххун барааны ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕын? Мин историк буолаары гынабын. Историк. Сөп, Милена? Тэ мин кырардаахпыттан уруйдуурбун сөбүлүүбүн олиэн улааттахпына искусство өттүнэн барыахым баҕарабын. Сөп, Ася? Онту мин тыл үөрэтэр буоламмын тыл үөрэҕин диэки барыам этэ. Наһаа үчүгэй. Бу үөрэммит үөрэххит, эһиги бырайыаккыт бэйэҕитигэр инники олоххутугар, үөрэххитигэр төһүү күүс буоллун уонна эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Маладьыастар кытаатын. Махтал кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Онотон Креативная Арктика диэн тосхол быйыл бастакытын ыытылынна, онон инникитин даҕа ыытылла турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Манан биһиги биэриэбитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Өссө хадери.